Япшӏыкӏуплӏэнэрэшъхь. Умэхъэкӏо Иуан ышъхьэ зэрэпаупкӏыгъэр. А мафэхэм пщэу Ирод Исус икъэбар зэхихыгъэти, ӏофтабгэхэмэ ариӏуагъ. Ар умэхъэкӏо Иуан арын фае. Ар лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъ, джары ащ фэдэ лъэкӏыныгъэ зыхэлъ ӏофышхохэр ыӏэ къыкӏикӏыхэрэр. Ирод ар зыкӏиӏуагъэр мары: ежьым ышэу Филипп зыцӏэр псау пэтми, Ирод а Филипп ишъузэу Иродиадэ зыцӏэр къыщэжьыгъ. Ащ къызэрищэжьыгъэм пае Иуан Ирод риӏощтыгъ: О пшы ишъуз къэпщэжьыныр хабзэкӏэ хъущтэп. Ащ нэужым Иродиадэ ихьатыркӏэ Ирод идзэлӏхэм Иуан аригъэубыти, ӏэхъу-лъэхъу тыраригъалъхьи, хьапсэм чӏаригъэдзагъ. Ирод Иуан ыукӏынэу фэягъ, ау цӏыфхэм ащыщынэщтыгъ, сыда пӏомэ ахэмэ Иуан пегъымбаркӏэ алъытэщтыгъэти ары. Ау Ирод къызыхъугъэ мафэр загъэлъапӏэм, Иродиадэ ыпхъу утыгум къиуцуи, къэфашъуи, пщы Ирод ыгу еӏугъ, ыгу еӏугъэти пшъашъэм тхьарыӏо фишӏи ыӏуагъ, Сыд щыщми узыфаер остын. Янэ ыгъэӏушыгъэти пшъашъэм къыӏуагъ, Умэхъэкӏо Иуан ышъхьэ лэгъэшхо горэм илъэу къысэт. Пачъыхьэм ар зызэхехым ыгу лъэшэу къеуагъ, ары шъхьакӏэ хьакӏэхэм апашъхьэ пшъашъэм тхьарыӏо фишӏыгъэм пае зыфаер ратынэу унашъо ышӏи, Иуан ышъхьэ хьапсэм къыщыпиупкӏынэу зы дзэлӏ горэ ыгъэкӏуагъ. Иуан ышъхьэ лэгъэшхом илъэу къахьи пшъашъэм ратыгъ, пшъашъэми янэ фихьыгъ. Етӏанэ Иуан игъогу рыкӏохэрэр къакӏохи, Иуан ихьадэ хьапсэм чӏахыжьи чӏалъхьажьыгъ. Зычӏалъхьажьы ужым кӏохи, къэбарыр Исус фахьыгъ. Исус нэбгырэ минитф зэригъэшхагъэр. Исус а къэбарыр зызэхехым, цӏыфхэм ахэкӏи, къуашъомкӏэ чӏыпӏэ ӏудзыгъэ горэм изакъоу кӏуагъэ. Ау цӏыф купышхохэм ар зызэхахым, къалэхэм къадэкӏыхи, лъэсэу Исус лъыкӏуагъэх. Исус къуашъом къикӏи, цӏыф купышхор зелъэгъум, ыгу афэгъуи, сымаджэхэу ахэтхэр ыгъэхъужьыгъэх. Пчыхьэ зэхъум, игъогу рыкӏохэрэр Исус къыбгъодахьэхи къаӏуагъ. Мы чӏыпӏэр нэкӏы, мафэри хэкӏотэгъах, къуаджэхэм кӏонхэшъ, гъомлапхъэ къызфащэфыжьыным пае цӏыф купышхохэр тӏупщыжьых. Зыми кӏонхэу ящыкӏагъэп, шъо ахэр жъугъашхэх, ариӏуагъ Исус ахэмэ. Тэ хьалыгъуитфырэ пцэжъыитӏурэ нахь зи тиӏэп, къыраӏожьыгъ адрэхэм. Мо, сэ ахэр къысфэшъухьых, къыӏожьыгъ Исус. Етӏанэ Исус цӏыф купышхохэр уцым хэтӏысхьанхэу ариӏуагъ. Хьалыгъуитфымрэ пцэжъыитӏумрэ къыштэхи, уашъом дэплъыий, Тхьэм щытхъу фишӏыгъ. Етӏанэ хьалыгъухэр зэгуичыхи, игъогу рыкӏохэрэм аритыгъэх. Ахэми цӏыф купышхохэм афагощыгъэх, цӏыф пстэури шхагъэх ыкӏи загъэшхэкӏыгъ. Ащ нэужым хьалыгъу такъырхэу къялыжьыгъэхэр мэтэ пшӏыкӏутӏу арызэу аугъоижьыгъэх, шхагъэхэр зэкӏэ бзылъфыгъэхэмрэ сабыйхэмрэ хэмытхэу нэбгырэ минитф фэдиз хъущтыгъэх. Исус псы кӏыӏум тетэу зэрэкӏуагъэр. Етӏанэ Исус цӏыф купышхохэр ытӏупщыжьыхэфэ, игъогу рыкӏохэрэр ежьым ыпэрапшӏэу псыхъураем иадрабгъу зэпырыкӏынхэу къуашъом ригъэтӏысхьагъэх. Цӏыф купышхохэр зетӏупщыжьыхэ ужым, изакъоу Тхьэм елъэӏунэу ӏуашъхьэм дэкӏоягъ. Пчыхьашъхьэр къызэсым, ащ дэжьым изакъоу къытенагъ. Ау къуашъор псыхъураем ыгузэгу нэсыгъагъ, жьыбгъэри къыпеоти, хыорхэм къуашъор къин хадзагъ. Атэкъэӏогъум дэжь къуашъом исхэм алъэныкъокӏэ псы кӏыӏум тетэу Исус къэкӏуагъ. Исус псы кӏыӏум тетэу къакӏоу игъогу рыкӏохэрэмэ залъэгъум, хьэдэ-джадэу аӏуи лъэшэу щтагъэхэу къэкууагъэх. Ау къызэкуохэм Исус къариӏуагъ, Шъугу шъумыгъэкӏоды, сэры ар, шъумыщын. Зиусхьан, орымэ ар псы кӏыӏум сытетэу уадэжь сыкъэкӏонэу къысаӏу, риӏуагъ Петрэ Исус. Къакӏо, къыӏуагъ Исус. Петрэ кхъуашъом икӏи псы кӏыӏум тетэу Исус ыдэжь кӏоу ыублагъ. Ау жьыбгъэшхоу къепщэрэм гу зылъетэм къэщтагъ. Псым чӏэбэу зеублэм къэкууагъ, Зиусхьан, сымытхьалэу сыкъэгъэнэжь. Петрэ ар къызэриӏоу Исус ыӏэ ыщэий къыубыти къыриӏуагъ, О шӏошъхъуныгъэ зимакӏэр, сыда укӏехъырэхъышагъэр? Етӏанэ а нэбгыритӏур кхъуашъом адитӏысхьажьхи, жьыбгъэр уцужьыгъэ, зэуцужьым кхъуашъом исхэр лъэгонджэмышъхьэкӏэ Исус ыпашъхьэ къитӏысхьэхи раӏуагъ, Шъыпкъэу о Тхьэм ури Къоу ущыт. Исус Геннисарет хэкум сымаджэхэр зэрэщигъэхъужьыгъэхэр. Псыхъураем зэпырэкӏхэм, Геннисарет хэкум нэсыгъэх. А чӏыпӏэм ис цӏыфхэмэ Исус къызашӏэжьым, а хэкум зэрэщытэу макъэ щагъэӏуи, сымаджэхэр зэкӏэ Исус къыфахьыгъэх, зи мыхъуми Исус ищыгъын кӏапэ нигъэсынхэу къелъэӏугъэх, ищыгъын кӏапэми нэсыгъэ пстэури хъужьыгъэх. Япшӏыкӏутфэнэрэшъхь. Тижъхэм къакӏэныжьыгъэ хабзэхэр. Джащыгъум Ерусалим къикӏыгъэ фарисейхэмрэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ Исус ыдэжь къакӏохи къеупчӏыгъэх. О уигъогу рыкӏохэрэр тэтэжъхэм къытфагъэнэгъэ хабзэхэм сыда зыкӏатекӏыхэрэр, сыда пӏомэ ахэмэ аӏэхэр амытхьакӏхэу машхэх. Шъо шъуятэжъхэми яхабзэхэм шъуатетыным пае Тхьэм иунашъо сыда шъузкӏытекӏырэр? ариӏожьыгъ Исус. Сыда пӏомэ Тхьэм ыӏуагъ, Уятэрэ уянэрэ лъытэныгъэ афэшӏ ыкӏи хэти щэрэт зятэ е зянэ ӏэягъэкӏэ тегущыӏэрэр шъуукӏын фае. Ау шъо шъоӏо, зы цӏыф горэм ежьым ятэ е янэ мырэущтэу риӏомэ, Сэ тынэу шъо шъостын слъэкӏыщтыгъэр джы Тхьэм пае тын тшӏыщт, ыӏоу ащыгъум янэ-ятэхэм лъытэныгъэ афимышӏыми хъущт. Арэущтэу шъушӏызэ, шъуятэжъхэм къышъуфагъэнэгъэ хабзэхэмкӏэ Тхьэм игущыӏэхэр зы лъэныкъокӏэ ешъогъэзых. Шъо, нэпитӏу зиӏэхэр, пасэм пегъымбар Исайас шъыпкъэр къышъуиӏолӏагъ, мырэущтэу зеӏом. Мы цӏыфхэм аӏупэхэмкӏэ сагъэлъапӏэ, ау агухэмкӏэ спэчыжьэх. Ахэмэ цӏыфхэм ӏофхэр арагъашӏэхэзэ, цӏыфхэм яхабзэ Тхьэм иунашъо зэрафагъадэрэм пае, сызэрагъэлъапӏэрэр хьаолый. Ащ нэужым Исус цӏыф купышхомэ къяджи ариӏуагъ, Шъукъэдаӏу ыкӏи зыгурыжъугъаӏу. Цӏыфыр мыкъабзэ зышӏырэр ыжэ дахьэрэр арэп, ыжэ къыдэкӏырэр ары нахь. Джащыгъум игъогу рыкӏохэрэр Исус къыбгъодахьэхи къеупчӏыгъэх. Фарисейхэм а къэпӏуагъэхэр зызэхахым, агу мыхъун къызэрагъэхьагъэр ошӏа? Сыдрэ къэкӏыгъэу Сятэу уашъом щыӏэм чӏым химыгъэтӏысхьагъэр къыхэтхъыжьыгъэ хъущт, ариӏожьыгъ Исус. Ахэм ауж шъуикӏ. Мы фарисейхэр цӏыф нэшъухэмэ япырыт нэшъух. Зы нэшъум адрэ нэшъур зэрищэн хъумэ, тӏури машэм ифэщтых. Арэущтэу зеӏом Петрэ Исус къыриӏожьыгъ, А гъэсэпэтхыдэу къэпӏотагъэм къикӏырэр къыдгурыгъаӏу. Джыри зи къыжъугурымыӏоу ара? къыӏожьыгъ Исус. Жэм дэхьэрэ пстэури ныбэм зэрихьэу пкъым къызэрэхэкӏыжьырэр къыжъугурыӏорэба? Ау жэм къыдэкӏыхэрэр гу кӏоцӏым къекӏых. Ахэр ары цӏыфыр мыкъабзэ зышӏыхэрэр. Сыда пӏомэ гум къикӏыхэрэр мыхэр ары, гупшысэ бзаджэхэр, цӏыф укӏыныр, зинэ шӏэныр, тыгъоныр, цӏыфхэм пцӏы ателъхьаныр, ӏэягъэкӏэ цӏыфхэм атегущыӏэныр. Ахэр ары цӏыфыр мыкъабзэ зышӏыхэрэр. Ау ӏэ мытхьакӏыгъэхэмкӏэ шхэным цӏыфыр мыкъабзэу ышӏырэп. Ханаан хэкум щыщ бзылъфыгъэм шӏошъхъуныгъэу иӏагъэр. Етӏанэ Исус а чӏыпӏэм икӏи къалэу Тиррэ Сидонрэ яӏэгъо-благъо кӏуагъэ. Джащыгъум а лъэныкъом къикӏыгъэу Ханаан хэкум щыщэу зы бзылъфыгъэ горэ Исус ыдэжь къакӏуи къэкууагъ. Тхьаматэу Даутэ ыкъу, гукӏэгъу къысфэшӏ. Зы джынапцӏэ горэм сэ спхъу ӏаеу ригъэзыгъэу щыт. Ау Исус а бзылъфыгъэм зы гущыӏи риӏуагъэп, зы пэгъокӏи ритыжьыгъэп. Игъогу рыкӏохэрэр Исус къыбгъодахьэхи къаӏуагъ. Мыр куозэ тауж итышъ ӏугъэкӏ. Израиль цӏыфхэу мэл кӏодыгъэхэм афэдэхэр ары ныӏэп сыкъызфэкӏуагъэхэр, къыӏожьыгъ Исус. Ау бзылъфыгъэр Исус къыбгъодахьи, лъэгонджэмышъхьэкӏэ ыпашъхьэ къитӏысхьи къыӏуагъ, О тхьаматэ, къыздэӏэпыӏ. Хьалыгъур сабыйхэм аӏыпхэу хьэхэм ябгъэшхыныр тэрэзэп, пэгъокӏ ытыжьыгъ Исус. Шъыпкъэ, тхьаматэ, къыӏожьыгъ бзылъфыгъэм, ау хьэхэми ятхьаматэхэм яӏанэ къетэкъохырэ шхъойхэр ашхых. О бзылъфыгъ, шӏошъхъуныгъэу уиӏэр ины, риӏуагъ Исус. О зэрэпшӏоигъом тетэу къыбдэрэхъу. А сыхьатым къыщегъэжьагъэу а бзылъфыгъэм ыпхъу хъужьыгъэ. Исус цӏыфыбэхэр зэригъэхъужьыгъэхэр. Ащ нэужым Исус а чӏыпӏэм икӏи, Галилей псыхъураем рекӏокӏыгъ. ӏуашъхьэм дэкӏуаий, ащ дэжьым тетӏысхьагъ. Цӏыф купышхуабэхэм цӏыф лъащэри, ӏащэри, нэшъури, дэгури, нэмыкӏрэ уз зиӏэхэри къыздащэхи, Исус ыдэжь къакӏохи, сымаджэхэр ащ ылъакъохэм адэжь щагъэтӏылъыгъэх. Загъэтӏылъхэм Исус ахэр ыгъэхъужьыгъэх. Бзакохэр гущыӏэхэу, ӏащэхэр псаухэу, лъащэхэр тэрэзэу зекӏожьхэу, нэшъухэр къэплъэжьыгъэхэу цӏыфхэм залъэгъум, агъэшӏагъуи, Израил и Тхьэ щытхъу фашӏыгъ. Исус нэбгырэ миниплӏ зэригъэшхагъэхэр. Исус игъогу рыкӏохэрэм къяджи къыӏуагъ, Мы цӏыфхэм сыгу ягъу, сыда пӏомэ мэфищ хъугъэу сигъусэх, ашхыни яӏэп, мэлакӏэ лӏэхэу стӏупщыжьынхэкӏэ сыфаеп, гъогум щызэхэфэнхэкӏи мэхъу. Мыщ фэдиз цӏыф купышхом афырикъун хьалыгъу шъоф нэкӏым тыдэ къитхын тлъэкӏына? аӏуи, игъогу рыкӏохэрэм Исус къыраӏуагъ. Хьалыгъу тхьапша шъуиӏэр? ариӏуагъ Исус ахэмэ. Хьалыгъуиблырэ пцэжъые тӏэкӏурэ тиӏ, къаӏожьыгъ ахэмэ. Джащыгъум Исус цӏыф купышхор чӏыгум етӏысэхынхэу унашъо афишӏыгъ. Хьалыгъуиблымрэ пцэжъыехэмрэ къыштэхи, Тхьэм щытхъу фишӏыгъ, етӏанэ хьалыгъухэр зэгуичыхи, игъогу рыкӏохэрэм аритыгъэх. Ахэми цӏыфхэм афагощыгъэх. Цӏыф пстэури шхагъэх ыкӏи загъэшхэкӏыгъ. Ащ нэужым хьалыгъу такъырхэу къялыжьыгъэхэр мэтибл арызэу аугъоижьыгъэх. Шхагъэхэр бзылъфыгъэхэмрэ сабыйхэмрэ хэмытхэу нэбгырэ миниплӏ фэдиз хъущтыгъэх. Етӏанэ Исус цӏыф купышхор ытӏупщыжьи, къуашъом итӏысхьи, Магадан хэкум кӏуагъэ. Япшӏыкӏухэнэрэшъхь. Зы нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо горэ уашъом къафыригъэхынэу фарисейхэр Исус къызэрелъэӏугъэхэр. Фарисейхэмрэ саддукейхэмрэ Исус ыдэжь къакӏохи, ежьыр агъэунэфыным пае зы нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо горэ уашъом къафыригъэхынэу къелъэӏугъэх. Ау Исус ахэмэ ариӏожьыгъ, Пчыхьашъхьэм мырэущтэу шъоӏо, Уашъор шэплъышъ, мафэр ошӏу хъущт. Пчэдыжьыми мырэущтэу шъоӏо, Уашъом ошъуапщэр тиз ыкӏи шэплъышъ, непэ оешхо хъущт. Уашъом итеплъэ къикӏырэ къыжъугурэӏо, ау мы лъэхъаным инэшанэхэм къарыкӏырэ къыжъугурыӏон шъулъэкӏырэп. Джырэ цӏыф бзаджэхэу Тхьэр зымышӏэхэрэр нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо фаех, ау пегъэмбар Юныс инэшанэ нэмыкӏ Тхьэм ахэмэ къаритыщтэп. Ар къызеӏом, Исус ахэмэ ахэкӏи ӏукӏыжьыгъ. Фарисейхэмрэ саддукейхэмрэ ятэджэпс. Етӏанэ псыхъураем иадырабгъу зэпырэкӏыжьхэм, игъогу рыкӏохэрэм хьалыгъу къыздахьынэу ащыгъупшэгъагъ. Исус ахэмэ ариӏуагъ, Шъуфэсакъ, фарисейхэмрэ саддукейхэмрэ ятэджэпсы зыщышъуухъум. Хьалыгъу тиӏэпышъ ары ащ зыкӏиӏорэр, зэраӏозэ игъогу рыкӏохэрэр а ӏофым тегущыӏагъэх. Исус ахэмэ аӏуагъэм гу лъити къыӏуагъ, Шӏошъхъуныгъэ зимакӏэхэр, хьалыгъу зэрэшъуимыӏэм сыд пае шъутегущыӏэра? Джыри зи къыжъугурымыӏоу ара? Шъугу къэкӏыжьырэба хьалыгъуитфыр цӏыф минитфым зафызэгосэчым, хьалыгъу шкъойхэр арызэу сыд фэдиз матэхэу шъуугъоижьыгъэхэр? Хьалыгъуиблыри цӏыф миниплӏым зафызэгосэчым, хьалыгъу такъыр матэхэу сыд фэдиза арызэу шъуугъоижьыгъэхэр? Фарисейхэмрэ саддукейхэмрэ ятэджэпс зыщышъуухъум сӏуи зысэӏом, хьалыгъур арэп сэ зыфэсӏогъагъэр, ар сыдэущтэу къыжъугурымыӏора? Исус зыфиӏогъагъэр хьалыгъу тэджэпсыр арыгъэп. Ау фарисейхэмрэ саддукейхэмрэ цӏыфхэм ӏофхэу арагъашӏэхэу щытыгъэхэр ары нахь. Ащ зыщаухъумэн зэрэфаер Исус игъогу рыкӏохэрэм джы къагурыӏуагъ. Оры Христосэу Тхьэм Ыкъор, ыӏуи, Петр Исус зэрэриӏуагъэр. Етӏанэ Кайсар Филиппие къалэм иӏэгъо-благъо Исус къызэкӏом, игъогу рыкӏохэрэм яупчӏыгъ. Сэ Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо хэт сыщыщэу цӏыфхэм аӏора? Зы купым о уумэхъэкӏо Иуанэу аӏо, къаӏожьыгъ ахэмэ. Нэмыкӏхэми о упегъымбар Илясэу аӏо, етӏанэ адрэхэми о упегъымбар Еремееу е пегъымбархэмэ уащыщ горэу аӏо. Адэ шъори сэ хэт сыщыщэу шъуӏора? яупчӏыгъ Исус ахэмэ. Оры Христосэу щыӏэныгъэр къыздикӏырэ Тхьэм Ыкъор, къыӏожьыгъ Симон Петр. Сыхьатмафэ уежьагъ о, Юныс ыкъо Симон, ыӏуи, Исус ащ риӏожьыгъ, сыда пӏомэ мыр зэхэозгъэшӏыкӏыгъэр цӏыфыр арэп, Сятэ уашъом щыӏэр ары нахь. Сэ осэӏо, о уи Петрэ мыжъом уфэд, сэ сичылыс о къыптесшӏыхьащт, Лӏэныгъэм ыкӏуачӏэхэри а чылысым текӏонхэ алъэкӏыщтэп. Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо иӏункӏыбзэхэр остыщтых. Чӏылъэм сыд щыщми о фит умышӏырэр уашъоми фиты щыхъущтэп. Чӏылъэм сыд щыщми о фит пшӏырэри уашъоми фиты щыхъущт. Етӏанэ ежьыр зэрэ Христосыр зыми рамыӏотэжьынэу. Исус игъогу рыкӏохэрэм унашъо пытэ афишӏыгъ. Исус ежьыр зэраукӏыщтыри, лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыщтыри къызэриӏуагъэр. А лъэхъаным къыщегъэжьагъэу Исус игъогу рыкӏохэрэм къагуригъаӏоу ыублагъ. Сэ Ерусалим сыкӏон фаеу щыт. Нахьыжъхэми, дин пэщэшхохэми, Тэурат егъэджэкӏо пащэхэми къиныбэ сагъэщэчын ыкӏи саукӏын фаеу щыт, ящэнэрэ мафэми лӏагъэхэм сакъыхэтэджыкӏыжьын фаеу щыт. Арэущтэу зеӏом, Петрэ Исус зы лъэныкъокӏэ ӏуищи фимыдэу фежьагъ, Зиусхьан, Тхьэм ар ерэмыд, ар зыкӏи къыохъулӏэ хъущтэп. Исус Петрэ зыкъыфигъази риӏуагъ, Сауж икӏ, шэйтан! Сэ сигъогукӏэ пэрыохъу укъысфэхъу, сыда пӏомэ о уигупшысакӏэ Тхьэм игупшысакӏэу щытэп, цӏыфым игупшысакӏэу щыт нахь. Джащыгъум Исус игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ, Зыгорэ сэ сауж къырыкӏонэу фаемэ, ежьыр зыфэе ӏофхэр къерэгъанэхи, лӏэныгъэм икъащ къерэшти, сауж къырэрэкӏу. Сыда пӏомэ хэти зыпсэ мыкӏодэу къэзыгъэнэжьынэу фаем ыпсэ шӏокӏодыщт, ау хэти сэщ пае зыпсэ зышӏокӏодырэм ыпсэ мыкӏодэу къыгъэнэжьыщт. Дунаир зэкӏэ зы цӏыфым ие хъоу ежьыр кӏодымэ а цӏыфым ишӏуагъэу къэкӏощтыр сыда? Хьауми цӏыфым ыпсэ пае уасэу сыда ытышъущтыр? Сыда пӏомэ Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо имэлаӏичхэр игъусэхэу ежь Ятэ ищытхъушхо фэдэ щытхъушхо иӏэу къэкӏожьыщт. Ащыгъум хэти ышӏагъэм фэшъуашэу ригъэгъотыжьыщт. Шъыпкъэр шъосэӏо, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо итетыгъошхо иӏэу къакӏоу алъэгъуфэ мыщ дэжьым щыт цӏыфхэм ащыщхэу заулэм лӏэныгъэр алъэгъущтэп. Япшӏыкӏублэнэрэшъхь. Исус итеплъэ зэрэзэрихъокӏыгъэр. Мэфих зытешӏэ ужым Исус Петри Якъуби ащ ышы Иуани зыдищэхи, ӏошъхьэ лъагэм язакъоу дищэягъэх. Джащыгъум ахэмэ апашъхьэ Исус итеплъэ щызэрихъокӏыгъ. Ынэгу тыгъэм фэдэу къэлыдыгъ, ищыгъынхэри осым фэдэу фыжьыбзэ хъугъэх. Зэплъэхэм, пегъымбархэу Мусэрэ Илясэрэ Исус къыдэгущыӏэхэу, ащ игъогу рыкӏорэ нэбгырищым къафэлъэгъуагъэх. Зиусхьан, мыщ дэжьым тызэрэщыӏэр дэгъу, ыӏуи, Петрэ Исус къыриӏуагъ, Уфаемэ, чэлищ мыщ дэжьым щызгъэӏэн, ощ пае зы, Мусэ пае зы, Иляс пае зы. Петрэ гущыӏэзэ, ошӏэ-дэмышӏэу ошъопщэ нэфынэ къакӏуи, ахэмэ къашъхьащыхьагъ. Ошъуапщэм зы макъэ горэ къыхэӏукӏыгъ. Мары сэ шӏу слъэгъурэ Скъо кӏасэу сыгу зэӏурэр, ащ ыӏорэм шъуедэӏу. Ар зызэхахым, Исус игъогу рыкӏохэрэр лъэшэу щтагъэхэу чӏыгум бгъэгукӏэ зырадзыхыгъ. Ау Исус ахэмэ абгъодахьи, ӏапэкӏэ анэси къыӏуагъ, Шъумыщын, шъукъэтэдж. Къыздэплъыехэм Исус нэмыкӏ зи алъэгъужьыгъэп. Ахэр ӏуашъхьэм къехыжьхэзэ Исус ахэмэ унашъо афишӏыгъ. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыфэ шъулъэгъугъэр зыми ешъумыӏотэжь. Игъогу рыкӏорэ нэбгырищыр Исус къеупчӏыгъэх. Адэ, Тэурат егъэджэкӏо пащэхэм ыпэрапшӏэу пегъымбар Иляс къэкӏон фае сыда зыкӏаӏорэр? Шъыпкъэ, Иляс къэкӏонышъ ӏоф пстэури тэрэзэу зэтыригъэуцожьын фае, ариӏожьыгъ Исус. Ау сэ шъосэӏо, Иляс къэкӏогъах, ари къашӏэжьыгъэп, ау ӏоф бзэджагъэу ащ рашӏэнхэу зыфэягъэхэр рашӏагъэх. Ащ фэдэу ахэмэ Цӏыф Лъэпкъым Ыкъуи къин рагъэщэчыщт. Джащыгъум Исус зыфиӏогъагъэр умэхъэкӏо Иуан арэу Исус игъогу рыкӏохэрэм къагурыӏуагъ. Исус джынапцӏэ зыхэс кӏалэ горэ зэригъэхъужьыгъэр. Ащ нэужым Исусрэ игъусищымрэ цӏыф купышхом адэжь къызагъэзэжьым, зы лӏы горэ Исус къыбгъодахьи, ыпашъхьэ лъэгонджэмышъхьэкӏэ къитӏысхьи къыӏуагъ, Тхьаматэ, скъо гукӏэгъу къыфэшӏ, сыда пӏомэ мэзакӏэр къызихьэкӏэ лъэшэу къин ещэчы. Бэрэ машӏом е псым хэфэ. О уигъогу рыкӏохэрэм адэжь сщагъэ, арышъхьакӏэ ахэмэ агъэхъужьын алъэкӏыгъэп. Еу-ой, шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэу джырэ цӏыф къуанчэхэр, къыӏожьыгъ Исус, сыд фэдизрэ сышъухэтын фая? Сыд фэдизрэ шъусщэӏэн фая? А кӏалэр къысфашъущ. Къызыфащэм, Исус джынапцӏэм егыигъ, джынапцӏэри кӏалэм хэкӏыжьыгъ, а сыхьатым щегъэжьагъэу кӏалэр хъужьыгъэ. Етӏанэ Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ язакъоу къызэнэжьхэм, ахэр Исус къыбгъодахьэхи къеупчӏыгъэх. Сыд пае а джынапцӏэр тэ хэтфын тымылъэкӏыгъа? Шъо шъуишӏошъхъуныгъэ зэрэмакӏэр арышъ ары, ариӏожьыгъ Исус. Шъыпкъэр шъосэӏо, горчицацэм фэдизэу шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэмэ, мы ӏуашъхьэм ӏукӏи модэ кӏо зешъуӏокӏэ ар ӏукӏынышъ кӏощт, ащыгъум шъо къыжъудэмыхъун ӏоф зи къэнэжьыщтэп. Мыщ фэдэ джынапцӏэр тхьэлъэӏумрэ нэкӏынымрэ афэшъхьафкӏэ цӏыфым хэпфышъущтэп, къыпигъэхъожьыгъ Исус. Исус ежьыр зэраукӏыщтыри, лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыщтыри ятӏонэрэу къызэриӏуагъэр. Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ Галилей хэкум зыщызэрэугъоижьхэм Исус ариӏуагъ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо цӏыфхэм аӏэкӏэхьанышъ, ахэм ежьыр аукӏыщт, ящэнэрэ мафэми лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыщт. Исус ар зареӏом, агу лъэшэу къеуагъ. Исусрэ Петрэрэ Тхьэм иунэшхо пае хьакъулахь ахъщэр зэратыгъэр. Капернаум къалэм къызэкӏохэм, Тхьэм иунэшхо пае хьакъулахь ахъщэу дидрахм зыцӏэр хэзыхыхэрэр Петрэ дэжь къакӏохи къаӏуагъ. Тхьэм иунэшхо пае хьакъулахь ахъщэу дидрахмэр шъуидин гъэсакӏом ета? Ары, еты, къыӏожьыгъ Петрэ. Етӏанэ Петрэ унэм зехьэм, ар къэмыгущыӏэу Исус ащ дэгущыӏагъ. О сыдэу ухаплъэра, Симон? Дунаим тет пачъыхьэмэ хьакъулахьэу хьап-щыпхэм атыралъхьэрэмрэ хьакъулахьэу цӏыфмэ атыралъхьэрэмрэ хэта къызыӏахырэр? Ежьхэмэ акъохэр ара хьауми нэмыкӏ цӏыфхэр ара? Нэмыкӏ цӏыфхэр ары, къыӏожьыгъ Петрэ. Джащыгъум ежьхэм акъохэм хьакъулахь атыралъхьэрэп, арыба? Ыӏуи Исус ащ риӏожьыгъ. Ау мы цӏыфхэм агу къетымыгъэоным пае, псыхъураем кӏуи, уипцэкъэнтф хадзи, апэрэ пцэжъыеу къыхэбдзыгъэр къашти, ыжэ зэтехи, тыжьын ахъщэ дэбгъотэщт. Ар шти, хьакъулахьэу сэщ паий ощ паий ят. Япшӏыкӏуенэрэшъхь. Тхьэм и Тетыгъошхо ӏэчӏэгъ чӏэт цӏыфхэм ащыщэу хэта анахь ин дэдэр? А мафэхэм игъогу рыкӏохэрэр Исус къыбгъодахьэхи къеупчӏыгъэх. Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ӏэчӏэгъ чӏэт цӏыфхэм ащыщэу хэта анахь ин дэдэр? Исус сабый горэм къеджи, азыфагу дигъэуцуи, къыӏуагъ. Шъыпкъэр шъосэӏо, шъугухэм арылъыр зэшъухъокӏэу, сабыйхэм шъуафэдэу шъумыхъумэ, Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ӏэчӏэгъ шъучӏэхьащтэп. Арышъ, мы сабыим фэдэу хэти зышъхьэ зыгъэцӏыкӏужьырэр ары Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ӏэчӏэгъ чӏэт цӏыфхэм анахь ин дэдэр. Хэти мыщ фэдэ сабыир сэ сцӏэкӏэ къезыгъэблагъэрэм сэ сыригъэблэгъагъэу мэхъу. Цӏыфхэм псэкӏод ашӏэнэу дэзыхьыхырэ ӏофхэр. Ау мы цӏыкӏухэм ащыщэу сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэм псэкӏод ышӏэнэу хэти дэзыхьыхырэм, ыпшъэтыкъ мыжъо шъхьал кӏэрашӏэу хы куупӏэм хадзэу рагъэтхьэлагъэмэ ежьымкӏэ нахьышӏущтыгъ. Цӏыфхэм псэкӏод ашӏэнэу дэзыхьыхырэ ӏофхэм апаекӏэ дунаир сыхьатмыгъо ежьагъ. Шъыпкъэ, ащ фэдэ ӏофхэр къэхъунхэ фае, ау цӏыфэу къызыпкъырыкӏырэр сыхьатмыгъо ежьагъ. Е о пӏэ орэхъу, е о плъакъо орэхъу псэкӏод пшӏэнэу удихьыхмэ, пыупкӏыжьи чӏэдз. ӏитӏури е лъэкъуитӏури уиӏэхэу мыухыжьын машӏом упадзэн нахьи, уӏащэ е улъащэу мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ бгъотыныр оркӏэ нахьышӏу. Ащ фэдэуи о унэ псэкӏод пшӏэнэу удихьыхмэ къитхъыжьи чӏэдз. Унитӏу псаоу джыхьнэмым имашӏо упадзэным нахьи, зы нэ нахь уимыӏэми, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ бгъотыныр оркӏэ нахьышӏу. Шъуфэсакъ, мы цӏыкӏухэм ащыщэу зыгори зэшъумыпэсэу шъущымыт, сыда пӏомэ сэ шъосэӏо, мы цӏыкӏухэмэ ямэлэӏичхэу уашъом щыӏэхэм Сятэу уашъом щыӏэм ынэгу щалъэгъу зэпыт. Сыда пӏомэ Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къызыфэкӏуагъэр цӏыф кӏодыгъэм лъыхъунышъ, мыкӏодэу къыгъэнэжьыныр ары. Мэлэу кӏодыгъэм ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Шъо сыдэущтэу шъухаплъэра? Зы цӏыф горэм мэлишъэ иӏэу тӏон. Ахэмэ ащыщэу зыр гъуащэмэ, адрэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏубгъурэр ӏуашъхьэмэ къатринэнхэшъ, кӏонышъ, мэлэу гъощагъэм лъыхъущтба? Шъыпкъэр шъосэӏо, а мэлыр къызигъотыжькӏэ, мэл тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏубгъурэу нибжьи мыгъощагъэхэм анахьи а мэлым нахь щыгушӏукӏыщт. Ащ фэдэу Шъуятэ лъапӏэу уашъом щыӏэр мы цӏыкӏухэм ащыщэу зыгори кӏодынэу фаеп. Шэу псэкӏод зышӏэрэр. О пшы оркӏэ псэкӏод ышӏэмэ, ыдэжь кӏуи, ар зэрэпсэкӏодыр шъуизакъо зыхъукӏэ гурыгъаӏу. Къызыодэӏукӏэ ащыгъум о пшы къыпфэнэщт. Ау къызыомыдэӏукӏэ, зы нэбгырэ е нэбгыритӏу пшы дэжь зыдащ. Ащыгъум шыхьатитӏумэ е шыхьатищымэ къаӏорэмкӏэ сыдрэ гущыӏи гъэшъыпкъагъэу хъущт. Ахэмэ ядэӏунэу ымыдэмэ, чылыс зэӏукӏэм щыщхэм апашъхьэ ӏофыр илъхь. Чылыс зэӏукӏэми едэӏунэу ымыдэмэ, хымэ лъэпкъхэм ащыщэу зыгорэм фэдэу е хьакъулахь ахъщэр хэзыхырэм фэдэу оркӏэ орэхъу. Шъыпкъэр шъосэӏо, чӏылъэм сыд щыщми шъо фит шъумышӏырэр уашъоми фиты щыхъущтэп, чӏылъэм сыд щыщми шъо фит шъушӏырэри уашъоми фиты щыхъущт. Джыри шъосэӏо, чӏылъэм шъуащыщэу нэбгыритӏу шъузэгурыӏоу сыд щыщкӏи шъуелъэӏумэ, Сятэу уашъом щыӏэм ар къышъуфишӏэщт. Сыда пӏомэ сэ сцӏэкӏэ нэбгыритӏу е нэбгырищ зызэрэугъоихэкӏэ, сэри ахэмэ сахэт. Гукӏэгъу зыхэмылъ унэӏутым ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Джащыгъум Петрэ Исус къыбгъодахьи къеупчӏыгъ. Зиусхьан, сэ сшы сэркӏэ псэкӏод ышӏэмэ, тхьапшрэ фэзгъэгъун фая? Гъогогъуиблым нэса? Сэ осэӏо, гъогогъуибл къодыеп, гъогогъуиблыр тӏокӏищрэ пшӏырэкӏэ штагъэу нахь, риӏожьыгъ Исус. Арышъ, Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо зыфэдэр пачъыхьэу зиунэӏутмэ ателъ чӏыфэр зылъытэнэу фэягъэр ары. Ылъытэнэу зыфежьэм, талант минипшӏ чӏыфэ зытелъэу зыгорэ къыфащагъ. Ау къыритыжьынэу амал иӏэпти, ари, ащ ишъузи, ибынхэри иӏэр зэкӏэ ащэхэзэ чӏыфэр ригъэпщыныжьынэу пачъыхьэм унашъо ышӏыгъ. Джащыгъум а унэӏутым лъэгоджэмышъхьэкӏэ пачъыхьэм ыпашъхьэ зыщыридзыхи риӏуагъ, Семыгъэз, зэкӏэ остыжьыщт. Пачъыхьэм ыгу унэӏутым егъуи, чӏыфэр фигъэгъуи ытӏупщыжьыгъ. А унэӏутыр зыӏокӏыжьым, адрэ унэӏутмэ ащыщэу динаришъэ чӏыфэ зытелъым ӏукӏи, Сэ сичӏыфэу птелъыр къысэтыжь ыӏуи ытхьалэу ыублагъ. Джащыгъум адрэ унэӏутым ащ ыпашъхьэ зыщыридзыхи елъэӏузэ къыӏуагъ, Семыгъэз, остыжьыщт. Ау мыдрэм ымыдэу кӏуи, хьапсым чӏаригъэдзагъ, чӏыфэр къыретыжьыфэ. Адрэ унэӏутхэу ар зылъэгъугъэмэ лъэшэу агу къеуагъэти, тхьаматэм ыдэжь кӏохи къэхъугъэр зэкӏэ раӏотэжьыгъ. Тхьаматэм а унэӏутыр къаригъащи риӏуагъ, Унэӏут бзадж, укъысэлъэӏугъэти, сичӏыфэу птелъыгъэр зэкӏэ пфэзгъэгъугъ. Сэ о гукӏэгъу къызэрэпфэсшӏыгъэм фэдэу ори адрэ унэӏутым гукӏэгъу фэпшӏын фэягъэба? Тхьаматэр лъэшэу къэгубжыгъэ, ичӏыфэу телъри зэкӏэ къыретыжьыфэ аӏыгъынэу а унэӏутыр хьапс ухъумакӏомэ аритыгъ. Етӏанэ Исус къыпигъэхъожьыгъ, Шъуащыщэу хэти ыгукӏэ ышы фэзымыгъэгъурэм сэ Сятэу уашъом щыӏэр ащ фэдэу къыдезекӏощт. Япшӏыкӏубгъонэрэшъхь. Шъхьэгъусэ тӏупщыжьыным ехьылӏагъ. Исус а гущыӏэхэр къызеӏохэм ыуж, Галилей хэкум икӏи Иудей хэкоу Иордан псыхъом иадрабгъу щыӏэм кӏуагъэ. Цӏыф купышхохэри ыуж итхэу кӏуагъэх, ахэмэ ясымаджэхэри а чӏыпӏэм щигъэхъужьыгъэх. Джащыгъум фарисей заулэ Исус къыбгъодахьэхи, хагъэукъоным пае къеупчӏыгъэх. Сыд фэдэ шъхьаусыгъом къыхэкӏыкӏэ лӏым ишъуз ытӏупщыжьыныр хабзэкӏэ хъущта? Тхьэу щыӏэр зэкӏэ къэзыгъэхъугъэм ублапӏэм дэжь цӏыфхэр хъулъфыгъэрэ бзылъфыгъэрэ къыгъэхъугъэх ыӏоу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэм шъуяджагъэба? пэгъокӏ ытыжьыгъ Исус. Ащ къыхэкӏэ лӏыр ятэ-янэхэм ахэкӏынышъ, ишъуз гъусэ фэхъунышъ, итӏур зы пкъы хъущтых ыӏоу Тхьэм зэриӏуагъэм шъуеджагъэба? Арэущтэу ахэр зы пкъых нахь пкъитӏу хъужьыхэрэп. Арышъ, а тӏоу Тхьэм гъусэ зэфишӏыгъэхэр цӏыфым зэгуигъэкӏыжьы хъущтэп. Адэ зы лӏы горэм зэритӏупщыжьрэ тхылъ ишъуз ритымэ, шъузыр ытӏупщыжьы хъущт ыӏуи, пегъымбар Мусэ сыд пае унашъо къышӏыгъа? къыраӏуагъ фарисейхэм Исус. Шъуигуркъагъэ пае шъуишъузхэр шъутӏупщыжьынхэу пегъымбар Мусэ фит шъуишӏыгъ, ариӏожьыгъ Исус. Ау ублапӏэм дэжь арэущтэу щытыгъэп. Ау сэ шъосэӏо, ишъуз зинэ ымышӏагъэу хэтми зытӏупщыжьэу, нэмыкӏ бзылъфыгъэ къэзыщэжьрэм зинэ ышӏагъэу мэхъу. Ащ фэдэу хэтми лӏы горэм ытӏупщыжьыгъэ шъуз къэзыщэжьрэм зинэ ышӏагъэу мэхъу. Лӏымрэ шъузымрэ зэрэзэфыщытыр арэу щытмэ, ащыгъум къэмыщэныр нахьышӏу, аӏуи, игъогу рыкӏохэрэмэ Исус къыраӏуагъ. Сэ къэсӏуагъэр хэти ыштэн ылъэкӏыщтэп, ариӏожьыгъ Исус. Ар зыштэн зылъэкӏыхэрэр Тхьэм лъэкӏыныгъэ къызэритыгъэхэр ары ныӏэп, сыда пӏомэ цӏыфхэм ащыщхэу зы куп янэмэ къызэралъфэу къащэни дэкӏони амылъэкӏынэу къэхъухэшъ, къащэни дэкӏони алъэкӏырэп. Нэмыкӏхэми къащэн амылъэкӏынэу цӏыфхэм ашӏыгъэх. Етӏанэ, нэмыкӏхэми Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэтынхэм пае ежьхэм къащэни дэкӏони адэрэп. Ар зыштэн зылъэкӏырэм ерэштэ. Исусрэ сабыйхэмрэ. Джащыгъум цӏыфхэм сабыйхэр Исус къыфащагъэх, Тхьэм ынэшӏу къащифэным пае, Исус ыӏэхэр атырилъхьанхэуи Тхьэм афелъэӏунэуи. Ау Исус игъогу рыкӏохэрэм афадагъэп. Ау Исус къыӏуагъ, Сабыйхэр мо садэжь къэрэкӏох, зи яшъумыӏоу, сыда пӏомэ ащ фэдэхэр Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэтых. Етӏанэ Исус ыӏэхэр ахэмэ атырилъхьагъэх, ащ нэужым а чӏыпӏэм икӏыжьыгъ. Кӏэлэ баир. Зы лӏы горэ Исус къыбгъодахьи къыӏуагъ, Дин гъэсакӏу, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ згъотыным пае сыд дэгъоу тшӏэщтыр? Дэгъумкӏэ сыд пае укъысэупчӏыра? риӏожьыгъ Исус а лӏым. Тхьэм нэмыкӏ дэгъу зи щыӏэп. Мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ бгъотынэу уфаемэ, Тхьэм иунашъохэр гъэцакӏэх. Сыд унашъоха? къыриӏожьыгъ адрэм Исус. Цӏыф умыукӏы, зинэ умышӏэ, умытыгъу, нэмыкӏ цӏыфхэм пцӏы атемылъхь, уятэрэ уянэрэ лъытэныгъэ афэшӏ, о пшъхьэ шӏу зэрэплъэгъурэм фэдэу уигъунэгъури шӏу лъэгъу, къыӏожьыгъ Исус. Сикӏэлэгъу къыщегъэжьагъэу ахэр зэкӏэ сэгъэцакӏэх, къыриӏожьыгъ кӏалэм Исус, сыда джыри сищыкӏагъэр? Зишъыпкъагъэ щыкӏагъэ зи имыӏэ цӏыф икъугъэу ухъунэу уфаемэ, Кӏуи, уимылъку щэжьи, ахъщэр тхьамыкӏэхэм ят, риӏожьыгъ Исус. Джащыгъум мылъкушхо уашъом щыуиӏэ хъущт. Етӏанэ къакӏуи, сауж къырыкӏу. Кӏалэм ар зызэхехым, ыгу къеоу ӏукӏыжьыгъ, сыда пӏомэ мылъкушхо иӏагъэти ары. Шъыпкъэр шъосэӏо, Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ычӏэгъ чӏэхьаныр баимкӏэ къин, ариӏуагъ Исус игъогу рыкӏохэрэм. Джыри шъосэӏо, баир Тхьэм и Тетыгъошхо ычӏэгъ чӏэхьаным нахьи, махъшэр мэстаным икӏыныр нахь ӏэшӏэх. Исус къыӏуагъэр игъогу рыкӏохэрэм зызэхахым, ар лъэшэу агъэшӏагъоу къеупчӏыгъэх. Арэущтэу щытмэ, ежьым зимыгъэкӏодэу хэта зыкъэзгъэнэжьын зылъэкӏыщтыр? Исус ахэмэ яплъи ариӏуагъ. Цӏыфхэм ежьхэм замыгъэкӏодэу зыкъагъэнэжьын алъэкӏырэп, ау Тхьэм ымылъэкӏын ӏоф зи щыӏэп. Мо къэдаӏолъ, тэ тиӏэгъэ пстэури къэдгъани о уауж тыкъырыкӏуагъ, къыриӏуагъ Петрэ Исус. Сыда ащыгъум ӏахьышӏоу тэ къэдгъотыщтыр? Шъыпкъэр шъосэӏо, ариӏуагъ Исус, адрэ дунаим Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо щытхъушхо иӏэу итӏысыпӏэ лъапӏэ зытетӏысхьэкӏэ, шъо сауж къырыкӏуагъэхэр тӏысыпӏэ лъапӏэ пшӏыкӏутӏум шъуатетӏысхьанышъ, мысэхэмрэ хыехэмрэ зэхэшъудзыхэзэ, Израиль иунагъо лъэпкъ пшӏыкӏутӏумэ хьыкум атешъушӏыхьащт. Хэт щыщми е зиунэхэр, е зышхэр, е зышыпхъухэр, е зятэ, е зянэ, е зибынхэр, е чӏыгухэр сэщ пае къэзыгъэнагъэм фэдишъэу къыгъотыщт, мыкӏодыжьын щыӏэныгъи ӏахьышӏоу къылъысыщт. Ау апэ итхэм ащыщхэу бэхэр ауж къинэщтых, ауж итхэри апэу хъущтых. Ятӏокӏэнэрэшъхь. Сэнэшъхьашӏэхэм яхьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо зыфэдэр мары. Зы сэнэшъхьэ хатэ зие горэм пчэдыжьым жьэу лэжьакӏохэр исэнэшъхьэ хатэм щигъэлэжьэнхэм пае алъыхъунэу дэкӏыгъ. Лэжьакӏохэр къызегъотхэм, адэгущыӏи, мафэм динар зырыз аритынэу зэгурыӏохи ӏоф ашӏэнэу исэнэшъхьэ хатэ ыгъэкӏуагъэх. Пчэдыжьым сыхьатыр бгъум дэжь сэнэшъхьэ хатэр зиер дэкӏи, ахэмэ анэмыкӏхэу ӏоф зимыӏэ лӏыхэр бэдзэрым дэжь ӏутхэу ылъэгъугъэх. Зелъэгъухэм мырэущтэу ариӏуагъ, Шъори сисэнэшъхьэ хатэ шъукӏу, къышъутефэрэр шъостын. Арэущтэу зареӏом, ахэри кӏуагъэх. Щэджагъом дэжьи, сыхьатыр щым дэжьи, сэнэшъхьэ хатэр зиер джыри дэкӏи, ыпэрэм фэдэу ышӏагъ. Ыкӏэм ыкӏэжьым сыхьатыр тфым дэжь дэкӏи, нэмыкӏхэри щытхэу зегъотхэм ариӏуагъ, Мэфэ реным зи шъумышӏэу мыщ дэжьым сыда шъузкӏыщытыр? Адрэмэ къыраӏожьыгъ, ӏоф тэзыгъэшӏэн дгъотыгъэп. Арэущтэу къызаӏом, сэнэшъхьэ хатэр зием ариӏожьыгъ, Шъори шъукӏуи, сисэнэшъхьэ хатэ шъущылажь, къышъутефэрэр къышъостын. Пчыхьашъхьэр къызэсым, Сэнэшъхьэ хатэр зием лэжьакӏохэм япащэ риӏуагъ. Лэжьакӏохэм къяджи, ауж къэкӏуагъэхэмкӏэ къэубли, апэрэхэм анэсэу мэфапкӏэр ят. Сыхьатыр тфым ӏофыр зыублагъэхэр къызэкӏохэм, лэжьакӏомэ япащэ динар зырыз аритыгъ. Етӏанэ ӏофыр апэу зыублагъэхэр къызэкӏохэм, нахьыбэ аритынэу гугъагъэх, ау ахэми динар зырыз аритыгъ. Ахъщэр заштэм, сэнэшъхьэ хатэр зием фэтхьаусыхагъэх. Тэ мэфэ реным фэбэ ӏаем тыхэтэу къин тщэчызэ ӏоф тшӏагъэ пэтми, мы лӏыхэу ауж къэкӏуагъэхэу зы сыхьат нахь ӏоф зымышӏагъэмэ тафэбгъэдагъ, къаӏуагъ. Ау сэнэшъхьэ хатэр зием ахэмэ ащыщэу зыгорэм риӏуагъ, Синыбджэгъу, мыхъун зи къыуатшӏэрэп. Зы динарба тызэрэзэгурыӏуагъэр? Уимэфапкӏэ шти кӏожь. Мы лӏэу ауж къэкӏуагъэми о остыгъэм фэдиз естынэу сыфай. Сэ сызыфаер сиахъщэ етшӏэн сыфитба? Хьауми о ошъугъуа сэ сыгу шӏугъэ зэрилъым пае? Етӏанэ Исус къыпигъэхъожьыгъ, Арэущтэу ауж итхэр апэу хъущтых, апэ итхэри ауж къинэщтых, сыда пӏомэ къеблэгъагъэхэр бэ, ау къыхэхыгъэу щытхэр макӏэх. Исус ежьыр зэраукӏыщтыри, лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыщтыри ящэнэрэу къызэриӏуагъэр. Етӏанэ Исус Ерусалим дэкӏуаеу гъогум зытетым, игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏур зы лъэныкъокӏэ язакъоу ӏуищыхи ариӏуагъ. Мары тэ джы Ерусалим тыдэкӏуае. Ащ дэжьым Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо дин пэщэшхохэмрэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ аӏэкӏэхьащт. Ахэмэ ежьым укӏ къытыралъхьащт. Къыкӏэнэкӏэнхэуи, къамыщкӏэ къеонхэуи, къащым раӏулӏынэуи хымэ лъэпкъмэ аӏэкӏалъхьащт. Ящэнэрэ мафэми ежьыр лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыщт. Зеведей ыкъохэм янэ Исус ӏофэу зыкӏелъэӏугъэр. Джащыгъум Зеведей ыкъохэм янэ ыкъохэри игъусэхэу Исус къыбгъодахьи, лъэгонджэмышъхьэкӏэ ыпашъхьэ къитӏысхьи, зыгорэкӏэ къелъэӏунэу фэягъ. Сыда узыфаер? риӏуагъ Исус бзылъфыгъэм. О уи Тетыгъошхо къызыскӏэ, мы скъуитӏу зыр уиджабгъукӏэ, адрэри уисэмэгубгъукӏэ къэтӏысынхэу фит шӏы, къыриӏожьыгъ бзылъфыгъэм. Шъо шъузкӏэлъэӏурэр шъушӏэрэп, къыӏожьыгъ Исус. Сэ сызэшъощт къиныгъэм ишъуалъэ итым шъо шъуешъон шъулъэкӏыщта? Хьауми цӏыфхэм ӏаеу сызэраумэхъыщт шӏыкӏэм фэдэу зяжъугъэумэхъын шъулъэкӏыщта? Тлъэкӏыщт, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Сэ сызэшъощт къиныгъэм ишъуалъэ итым шъори шъуешъощт, ариӏуагъ Исус. Цӏыфхэм сэ ӏаеу сызэраумэхъыщт шӏыкӏэм фэдэу шъори шъуаумэхъыщт. Ау сэ сиджабгъукӏэ ыкӏи сисэмэгубгъукӏэ шъутӏысынэу фит шъусшӏын слъэкӏыщтэп. А тӏысыпӏэхэр цӏыфхэу Сятэ зыфигъэхьазырыгъэхэм яй. Адрэ нэбгырипшӏэу Исус игъогу рыкӏохэрэм ар зызэхахым, зэшитӏумэ афэгубжыгъэх. Ау Исус игъогу рыкӏохэрэм къяджагъ. Шъо шъошӏэ, ариӏуагъ Исус, мы дунаем тет пщыхэр цӏыфхэм апшъэ зэрэдэсхэр. Тхьаматэхэм цӏыфхэм тетыгъо зэрэфыряӏэри шъошӏэ. Ау шъо шъуазыфагу арэп зэрэщытын фаер. Шъуащыщэу ин хъунэу фаер ӏофтабгэу къышъуфэхъун фае. Шъуащыщэу апэ итынэу фаери пщылӏ къышъуфэхъун фае. Ащ фэдэу Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо цӏыфхэм яшӏуагъэ ежьым зэригъэкӏыжьыныр арэп къызфэкӏуагъэр, ежьым ишӏуагъэ цӏыфхэм аригъэкӏыныр, цӏыфыбэхэми апае ыпсэ шъхьэщэфыжьэу ытыныр ары нахь. Исус лӏы нэшъуитӏур зэригъэхъужьыгъэхэр. Ащ нэуж Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ Ерихон къалэм къызыдэкӏыжьхэм, цӏыф купышхо ауж итэу кӏощтыгъ. А чӏыпӏэм лӏы нэшъуитӏу гъогу напцэм ӏусыгъэх. Ахэмэ Исус зэрэблэкӏырэр зызэхахым, мэкъэшхокӏэ къаджэхэу къаублагъ. Тхьаматэу Даутэ ыкъу, гукӏэгъу къытфэшӏ! Ау цӏыф купышхом хэтхэм амыдэу Щыжъугъэт аӏуи араӏуагъ, ауми лӏы нэшъуитӏур джыри нахь мэкъэшхокӏэ къэджагъэх. Тхьаматэу Даутэ ыкъу, гукӏэгъу къытфэшӏ! Исус къызэтеуцуи, къяджи ариӏуагъ, Сыда шъуфэсшӏэнэу шъузыфаер? Тхьаматэ, тынэхэр къэгъэплъэжьых, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Исус ыгу ахэмэ акӏэгъуи, ынэхэм атеӏэбагъ, ар дэдэми ахэмэ анэхэр къэплъэжьыгъэх, Исуси ыуж ихьагъэх. Ятӏокӏырэ зы нэрэшъхь. Щытхъушхо иӏэу Исус Ерусалим зэрэдэхьагъэр. Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ Ерусалим игъунэгъу хъугъэх. Елеон зыцӏэ ӏуашъхьэм ӏус Виффагие къуаджэм къызынэсхэм, Исус игъогу рыкӏохэрэм ащыщхэу нэбгыритӏу апэ ыгъэкӏуагъэх мырэущтэу ариӏозэ. Шъуапэкӏэ ит къуаджэм шъудахь. Шъузэрэдахьэу щыдыбз горэ ищыд къунан игъусэу епхыгъэу шъуапэ къифэщт. Ахэр къыкӏэрышъутӏэтӏыкӏхи, къысфашъущэх. Зыгорэм зыгорэ къышъуиӏомэ, тхьаматэр мыхэм афай ешъуӏуи, занкӏэу къэшъущэнэу фит шъуишӏыщт. Арэущтэу зыфэхъугъэр пегъымбарым мы гущыӏэхэу къыӏуагъэхэр къэшъыпкъэжьынхэр ары. Къалэу Сион пхъум фэдэм ешӏу, еплъ, гушъэбагъэ иӏэу ыкӏи щыдым тесэу уипачъыхьэ къыпфэкӏо. Ар зытесыр щыдыбзым икъунан ары. Игъогу рыкӏохэрэр кӏохи, Исус зэрариӏуагъэм тетэу ашӏыгъ. Щыдыбзымрэ щыд къунанымрэ къащэхи, ящыгъынхэр атыралъхьагъэх, щыгъынхэми акӏыӏу Исус тетӏысхьагъ. Цӏыф купышхохэми ящыгъынхэр гъогум тыраубгъощтыгъэх, нэмыкӏхэми къутамэхэр чъыгымэ къапаупкӏыхэти, гъогум тыралъхьэщтыгъэх. Цӏыф купышхохэу Исус ыпэ итхэу кӏощтыгъэхэми, ыуж итхэу кӏощтыгъэхэми мэкъэшхокӏэ аӏощтыгъ. Хъусаннэ, Даутэ ыкъо дэжь! Зиусхьаным ыцӏэкӏэ къакӏорэм щытхъушхор ий! Хъусаннэ, анахь иным щытхъушхор ий! Етӏанэ Исус Ерусалим зыдахьэм, зэрэкъалэу къэбырысыри цӏыфмэ къаӏощтыгъ. Мыр хэта? Ар Исус ары, Галилей хэкум щыщ Назарет къалэм къикӏыгъэ пегъымбарыр, къаӏощтыгъэ цӏыф купышхохэм. Исус щэн-щэфакӏохэр Тхьэм иунэшхо къызэрэчӏифыгъэхэр. Ащ нэужым Исус Тхьэм иунэшхо чӏахьи, щэн-щэфакӏохэу ащ чӏэтхэр зэкӏэ къычӏифыхэу ыублагъ. Ахъщэ зыхъожьхэрэм яӏанэхэмрэ тхьаркъо зыщэхэрэм япхъэнтӏэкӏухэмрэ зэпыригъэзагъэх, Исус ахэмэ ариӏуагъ, Тхьэм къызэриӏорэр игущыӏэ тхыгъэхэм арыт, Сэ сиунэ тхьэлъэӏупӏэу щытыщт, ау шъо хъункӏэкӏо гъэбылъыпӏэм фэдэу шъошӏы. Исус Тхьэм иунэшхо чӏэтэу нэшъухэмрэ лъащэхэмрэ дэжь къакӏохи, ежьым ащ дэжьым ахэр щигъэхъужьыгъэх. Ау дин пэщэшхохэмрэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ Исус ышӏэгъэ ӏоф гъэшӏэгъонхэр залъэгъухэм, сабыйхэр Тхьэм иунэшхо чӏэтхэу, Хъусанэ Даутэ ыкъо дэжь аӏоу къызэрэджагъэхэри зызэхахым, амыдэу Исус къыраӏуагъ. Ахэмэ къаӏохэрэр зэхэоха? Зэхэсэхы, ариӏожьыгъ Исус, ау ныбжьи шъуеджагъэба Даутэ мыщ фэдэу Тхьэм зэрэриӏуагъэм, Сабыйхэмрэ сабый быдзашъохэмрэ аӏупӏэхэмкӏэ щытхъу къысфябгъэшӏыгъ. Етӏанэ Исус ахэмэ ахэкӏи, къалэм дэкӏи, Вифание къуаджэм кӏуи, ащ чэщыр щырихыгъ. Исус инджыл чъыгым зэребгыгъэр. Нэф къызэшъым, Ерусалим къэкӏожьызэ, Исус къэмэлэкӏагъ. Гъогум ӏутэу инджыр чъыг зелъэгъум, ащ къыӏухьагъ, ау тхьапэ нэмыкӏ зи пымытэу зелъэгъум, мырэущтэу чъыгым риӏуагъ, Егъашӏэми о зи къыпымыкӏэжьынэу орэхъу. Ар къызэриӏоу инджыр чъыгыр гъугъэ. Ар залъэгъум игъогурыкӏохэрэм агъэшӏагъоу аӏуагъ. Сыдэущтэу инджыр чъыгыр ащ фэдэу псынкӏэу гъугъа? Шъыпкъэр шъосэӏо, ариӏуагъ Исус ахэмэ, шъугу щэч къишъумыгъахьэу, шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэмэ, инджыр чъыгым къехъулӏагъэм имызакъоу, шъушӏэн шъулъэкӏыщт мы ӏуашъхьэми зыкъэӏэти хым зыхадз зешъуӏокӏэ арэущтэу хъущт. Шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэмэ, сыд щыщкӏи шъуелъэӏумэ, Тхьэм ар къышъуишӏэщт. Джурт тхьаматэхэр Исус итетыгъо къезытыгъэмкӏэ къызэреупчӏыгъэхэр. Етӏанэ Исус Тхьэм иунэшхо чӏахьи, цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэу ыублагъ. Ахэмэ аригъашӏэхэ зэхъум, дин пэщэшхохэмрэ цӏыфхэм анахьыжъхэмрэ къыбгъодахьэхи къаӏуагъ. Мы ӏофхэр пшӏэнхэу фитыныгъэр тыда къыздипхыгъэр? Ахэр пшӏэнхэу тетыгъор хэта о къозытыгъэр? Сэри шъо зы ӏоф горэкӏэ сышъоупчӏыщт, ариӏожьыгъ Исус. Пэгъокӏ къысэшъутыжьмэ, сэри шъосӏон мы ӏофхэр сшӏэнхэу фитыныгъэр къыздисхыгъэр. Иуан цӏыфхэр ыумэхъынхэу хэт къэзыгъэкӏуагъэр? Цӏыфхэр ара, хьауми Тхьэр ара? Тхьэр ары Иуан къэзыгъэкӏуагъэр тӏомэ, ежьым къытиӏожьыщт. Адэ сыд пае Иуан къыӏуагъэхэр шъушӏошъ мыхъугъа? аӏозэ ахэр зэупчӏыжьыгъэх. Ау цӏыфхэр ары Иуан къэзыгъэкӏуагъэхэр тӏомэ, Цӏыфхэм тащыщынэн фае, сыда пӏомэ цӏыф пстэуми Иуан пегъымбарэу зэрэщытыгъэр алъытэшъ ары. Арыти, тшӏэрэп аӏуи, Исус къыраӏожьыгъ. Ащыгъум сэри шъосӏощтэп мы ӏофхэр сшӏэнхэу фитыныгъэр къыздисхыгъэр, ыӏуи, Исус ахэмэ ариӏожьыгъ. Къуитӏумэ яхьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Етӏанэ Исус къыӏуагъ, Сыдэущтэу шъо шъухаплъэра? Лӏы горэм къуитӏу иӏагъ. А лӏыр апэрэм бгъодахьи риӏуагъ, Сикӏал, кӏуи, непэ сисэнэшъхьэ хатэ щылажь. Ау ащ пэгъокӏ къыритыжьыгъ, Сыфаеп. Арышъхьакӏэ ащ нэужым кӏэгъожьи кӏуагъэ. Етӏанэ тыр адрэ кӏалэми бгъодахьи а дэдэр риӏуагъ. Ащ къыӏожьыгъ, Сыкӏощт, тхьаматэ. Ау кӏуагъэп. Хэта тӏумэ язэу ятэ шӏоигъор зыгъэцэкӏагъэр? Апэрэр ары, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Шъыпкъэр шъосэӏо, ариӏуагъ Исус, хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэмрэ бзылъфыгъэ хэтакӏохэмрэ шъо шъуапэу Тхьэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэхьащтых. Сыда пӏомэ Иуан шъыпкъагъэм игъогу шъутыригъэхьанэу къэкӏуагъ, ау шъо Иуан цыхьэ фэшъушӏыгъэп. Ары шъхьакӏэ хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэмрэ бзылъфыгъэ хэтакӏохэмрэ Иуан ыӏуагъэр ашӏошъ хъугъэ. Шъо ахэмэ ашӏошъ зэрэхъугъэр шъулъэгъугъэ пэтми, шъукӏэгъожьыгъэп, Иуани цыхьэ фэшъушӏыгъэп. Сэнэшъхьэшӏэ бзаджэхэм яхьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Нэмыкӏ гъэсэпэтхыдэми шъукъедэӏу. Унэзые горэм сэнэшъхьэ хатэ ыгъэтӏысхьагъ. Мыжъо чэукӏэ къышӏыхьи, сэнэшъхьэ фызалъэ хишӏыхьи, унэ плъэпӏэ лъаги дишӏыхьагъ. Етӏанэ сэнэшъхьэшӏэ горэхэм хатэр аӏэкӏилъхьи, хымэ хэгъэгу горэм кӏуагъэ. Етӏанэ сэнэшъхьэ пычыжьыгъор къызэсым, исэнэшъхьэ ӏахьэ къаӏахынэу сэнэшъхьашӏэхэм адэжь унэӏутхэр ыгъэкӏуагъэх. Ау сэнэшъхьашӏэхэм унэӏутхэр къаубытыхи, зыми къеуагъэх, адрэр къаукӏыгъ, ящэнэрэми мыжъохэмкӏэ еохэзэ къаукӏыгъ. Сэнэшъхьэ хатэр зием джыри зэ унэӏутхэр ыгъэкӏуагъэх, апэу ыгъэкӏуагъэхэм анахьи нахьыбэжьэу. Сэнэшъхьашӏэхэм ахэми а дэдэр къарашӏагъ. Ыкӏэм ыкӏэжьым сэнэшъхьэ хатэр зием сэ скъо лъытэныгъэ къыфашӏын ыӏуи, ыкъо ахэмэ адэжь ыгъэкӏуагъ. Ау сэнэшъхьашӏэхэм сэнэшъхьэ хатэр зием ыкъо залъэгъум зэраӏожьыгъ. Мары сэнэшъхьэ хатэр къызыфэнэжьыщтыр, ар тэжъугъэукӏи, сэнэшъхьэ хатэр тэ къытфэнэжьыщт. Арэущтэу ари къаубыти, сэнэшъхьэ хатэм къыдадзыжьи, къаукӏыгъ. Арышъ, сэнэшъхьэ хатэр зиер къызыкӏожькӏэ, а сэнэшъхьашӏэмэ сыд аришӏэщтыр? къыпигъэхъожьыгъ Исус. Зэхэзыхыгъэхэм Исус мырэущтэу къыраӏуагъ. Сэнэшъхьэ хатэр зием а бзэджашӏэхэр ӏаеу ыгъэкӏодынхэшъ, нэмыкӏ сэнэшъхьашӏэхэу сэнэшъхьэ пычыжьыгъор къызысыкӏэ исэнэшъхьэ ӏахьэ къезытыжьыщтхэм хатэр аӏэкӏилъхьащт. Унэ зышӏыхэрэм зэрамыпэсэу чӏадзыжьыгъэ мыжъор. Етӏанэ Исус ариӏуагъ. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм мырэущтэу зэрарытым шъуеджагъэба? Унэ зышӏыхэрэм зэрамыпэсэу чӏадзыжьыгъэ мыжъор мыжъо лъэпсэ дэдэ унэм фэхъугъ. Мыр Зиусхьаным иӏэшӏагъэ ӏоф, ари тэ гъэшӏэгъонэу къытфэлъагъо. Арышъ, шъосэӏо, къыпигъэхъожьыгъ Исус, Тхьэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ шъучӏэхьаным ифитыныгъэ шъо шъутырихынышъ, и Тетыгъошхо фэшъуашэу шӏугъэ зыгъэцакӏэрэ нэмыкӏ лъэпкъ горэм ритыщт. Мы мыжъом тефэрэр зэпхъыриутыщт, ау зытефэрэр мыжъом ыщытӏэщт. Мы гъэсэпэтхыдэхэр дин пэщэшхохэмрэ фарисейхэмрэ зызэхаххэм, ахэми яхьылӏагъэу Исус ахэр къызэриӏуатэхэрэр къагурыӏуагъэти, ежьыр къаубытынэу пылъыгъэх, ау цӏыф купышхохэм ащыщынэщтыгъэх, сыда пӏомэ ахэмэ Исус пегъымбаркӏэ алъытэщтыгъэти ары. Ятӏокӏырэ тӏунэрэшъхь. Нысэщэ джэгушхом ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Джыри зэ Исус гъэсэпэтхыдэхэмкӏэ цӏыфхэм ариӏуагъ. Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо зыфэдэр мары. Зы пачъыхьэ горэм ыкъо къыригъащи, нысэщэ джэгушхо фишӏыгъ. Къыригъэблэгъэнхэу зэриӏогъэгъэ цӏыфхэм пачъыхьэм иунэӏутхэр алъигъэкӏуагъэх, ау къэкӏонхэу фэягъэхэп. Етӏанэ пачъыхьэм ахэмэ анэмыкӏ унэӏутхэр ыгъакӏохи мырэущтэу ариӏуагъ, Къезгъэблэгъэнхэу зэсӏогъагъэхэм яшъуӏу. ӏанэр хьазыр, сицухэри сибылымхэу джэгушхом фэзгъэшхагъэхэри шӏуязгъэбзыгъэх, зэкӏэри хьазыр, джэгушхом шъукъеблагъ. Ау унэӏутхэм къаӏуагъэм а цӏыфхэр ымыгъапэхэу зэбгырыфыгъэх, зыр ихьасэ кӏуагъэ, адрэри иӏоф ыуж ихьажьыгъ. Адрэхэм пачъыхьэм иунэӏутхэр аубытыхи лые рахызэ къаукӏыгъэх. Пачъыхьэм ар зызэхехым, къэгубжи, идзэ ыгъакӏуи а цӏыф укӏакӏохэр аригъэгъэкӏодыхи, якъали машӏокӏэ аригъэгъэстыгъ. Етӏанэ пачъыхьэм иунэӏутхэм ариӏуагъ, Джэгушхор ашӏынэу хьазыр, ау къезгъэблэгъэнхэу зэсӏогъэгъэ цӏыфхэр къэкӏонхэу яфэшъуашэп. Арышъ, гъогу зэхэкӏыпӏэм шъукӏуи, хэт щыщ жъугъотми, джэгушхом къежъугъэблагъ. А унэӏутхэр гъогухэм атехьэхи, агъотыгъэхэр зэкӏэ, цӏыф дэгъуи цӏыф бзаджи, къырагъэблэгъагъ. Арэущтэу джэгу зыщашӏырэ унэм изы хъугъэ. Ау етӏанэ пачъыхьэм хьакӏэхэр зэригъэлъэгъунхэу къызехьэм, нысащэм фэшъошэ щыгъын щымыгъэу лӏы горэ ылъэгъугъ. Зелъэгъум, а лӏым еупчӏыгъ, Синыбджэгъу, мырэущтэу уфэпагъэу сыдэущтэу укъихьагъа? Ау адрэм зиушъэфыгъ. Джащыгъум пачъыхьэм иунэӏутмэ ариӏуагъ, ӏэхъулъэхъу а лӏым тешъулъхьи, шӏункӏыгъэм икуупӏэ хажъудз. Ащ дэжьым куохьауныгъэрэ цэ зэрэгъэшхыныгъэрэ щыхъущтых. Сыда пӏомэ къеблэгъагъэхэр бэ, ау къыхэхыгъэу щытхэр макӏэх, къыпигъэхъожьыгъ Исус. Хьакъулахь ахъщэм ехьылӏагъ. Джащыгъум фарисейхэр кӏохи Исус игущыӏэ горэм зэратыраубытэн шӏыкӏэмкӏэ зэупчӏыжьыгъэх. Арэущтэу фарисейхэм ежьхэм ягъогу рыкӏохэрэр Исус ыдэжь агъэкӏуагъэх, пщэу Ирод ыуж рыкӏохэрэр ягъусэхэу. Ахэмэ къаӏуагъ. Дин гъэсакӏу! Шъыпкъагъэ зиӏэ лӏэу узэрэщытри, шъыпкъагъэм тетэу Тхьэм игъогу цӏыфхэм зэрябгъашӏэрэри тэшӏэ. Цӏыфхэм аӏорэми уигъапэрэп, сыда пӏомэ цӏыфмэ ятеплъэ уемыплъэу цӏыф пстэури уизэфэдэхэу щытых. Арышъ, къытаӏу, сыд фэдэу ухаплъэра, Кайсарым хьакъулахь ахъщэр еты хъущта, мыхъущта? Ау Исус ахэмэ ябзэджагъэ гу лъитагъэти къыӏуагъ. Сыд пае сыхэжъугъэукъонэу шъупылъа шъо нэпитӏу зиӏэхэр? Мо хьакъулахь ахъщэр сэжъугъэлъэгъу. Арэущтэу динар ахъщэ Исус къыфахьыгъ. Хэта зисурэт мыщ итыри, хэта зыцӏэ мыщ тетхагъэри? ариӏуагъ Исус. Кайсарыр ары, къаӏуагъ ахэмэ. Ащыгъум, Кайсарым иер Кайсарым ешъутыжь, Тхьэм иери Тхьэм ешъутыжь, ариӏуагъ Исус. Ар зызэхахым ахэмэ агъэшӏагъозэ Исус къагъани ӏукӏыжьыгъэх. Саддукейхэр лӏагъэхэм якъэтэджыжьын ехьылӏагъэу Исус къызэреупчӏыгъэхэр. А мэфэ дэдэм саддукейхэу лӏагъэхэр къызэрэтэджыжьыщтхэр зышӏошъ мыхъухэрэм ащыщхэу заулэ Исус къыбгъодахьэхи къеупчӏыгъэх. Дин гъэсакӏу! Пегъымбар Мусэ ыӏуагъ, Зы лӏы горэм бын имыӏэу лӏэмэ, а лӏым унагъор фишӏыным пае ышы шъузабэр къыщэжьын фае. Тэ зэкъошибл къытхэтыгъ. Ахэм ащыщэу апэрэм шъуз къыщагъэу дунаим ехыжьыгъ. Бын иӏагъэпти, шъузыр ышы къыфигъэнагъ. Ащ фэдэуи ятӏонэрэми, ящэнэрэми, яблэнэрэм нэс ар къяхъулӏагъ. Зэпстэуми ауж дэдэу шъузри дунаим ехыжьыгъ. Джы лӏагъэхэр къызытэджыжьхэкӏэ, мы зэкъошиблымэ ащыщэу хэта зишъузыщтыр ар? Зэкӏэми шъузэу яӏагъэба? Шъухэукъо, ариӏожьыгъ Исус ахэмэ. Шъузкӏыхэукъорэр Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэмрэ Тхьэм илъэкӏыныгъэшхомрэ зэрэшъумышӏэхэрэр ары. Лӏагъэхэр къызытэджыжьхэкӏэ, шъуз къащэжьыщтэп, лӏыми дэкӏожьыщтхэп, уашъом щыӏэ мэлэӏичхэм афэдэхэу щытыщтых нахь. Ау шъыпкъэу лӏагъэхэр къэтэджыжьыщтха шъуӏоу шъукъэупчӏэмэ, мы гущыӏэхэу Тхьэм ыӏуагъэхэм шъуяджагъэба? Сэры Ибрахьими, Исхьакъи, Якъуби я Тхьэр. Ащ къикӏырэр Тхьэр псэухэмрэ лӏагъэхэу зыфаӏохэрэмрэ я Тхьэу зэрэщытыр ары. Цӏыф купышхохэм ар зызэхахым, Исус ӏофхэу аригъашӏэхэрэр агъэшӏэгъуагъэх. Тхьэм иунашъохэм ащыщэу анахь ин дэдэр. Исус саддукеймэ ажэхэр аригъэубытыгъэхэу фарисеймэ зызэхахым зэрэугъоигъэх. Ахэмэ ащыщэу зы Тэурат егъэджэкӏо пащэ горэ Исус ыгъэунэфыным пае къеупчӏыгъ. Дин гъэсакӏу! Тхьэм иунашъохэм ащыщэу анахь ин дэдэр тара? Зэкӏэ о угурэ упсэрэкӏи, зэкӏэ уизэхэшӏыкӏыныгъэкӏи о Зиусхьанэу уи Тхьэ шӏу лъэгъу, риӏожьыгъ Исус. Анахь ин дэдэу апэрэ унашъор джары. Ятӏонэрэ унашъори ащ фэд. О пшъхьэ шӏу зэрэплъэгъурэм фэдэу уигъунэгъуи шӏу лъэгъу. Мы унэшъуитӏум пегъымбар Мусэ и Тэурат хабзэ итхэмрэ зэкӏэ адрэ пегъымбархэм аӏуагъэхэмрэ зэкӏэ къырагъэубытых. Христос хэта зыкъор? Фарисейхэр къызызэрэугъоихэм, Исус ахэм яупчӏыгъ. Христос сыда ешъуӏуалӏэрэр, хэты ыкъу ар? Даутэ ыкъу ар, къыраӏожьыгъ фарисеймэ. Арэущтэу щытмэ, Тхьэм Псэ Лъапӏэ Даутэ ыгу къырилъхьи, Христос ехьылӏагъэу си Зиусхьан ыӏозэ къызэрэригъэӏуагъэр сыдэущтэу хъугъа? ариӏожьыгъ Исус. Даутэ ыӏуагъэба? Тхьэу Зиусхьаным сэ си Зиусхьан къыриӏуагъ, О уипыйхэр плъэкъо чӏэгъ къычӏэсэгъэуцохэфэ, сэ сиджабгъукӏэ къызготӏысхь. Ежь Даутэ Христос си Зиусхьанкӏэ еджэ. къыпигъэхъожьыгъ Исус. Арэу зыхъукӏэ, сыдэущтэу Христос Даутэ ыкъо хъура? Зыми Исус зы гущыӏэ къыриӏожьын ылъэкӏыгъэп. А мафэм къыщегъэжьагъэу ащ нэмыкӏыкӏэ Исус къеупчӏыжьынэу хэти тегушхуагъэп. Ятӏокӏырэ щэнэрэшъхь. Исус Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ фарисейхэмрэ ямысагъэ къызэригъэлъэгъуагъэр. Джащыгъум Исус цӏыф купышхохэмрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ ариӏуагъ. Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ фарисейхэмрэ пегъымбар Мусэ итӏысыпӏэ лъапӏэ тетӏысхьагъэх. Арышъ, зэкӏэ шъушӏэн фаеу ыкӏи жъугъэцэкӏэн фаеу ахэмэ къышъуаӏорэр жъугъэцакӏэ, арышъхьакӏэ ашӏэрэр шъумышӏэ, сыда пӏомэ ахэмэ аӏо нахь агъэцакӏэрэп. Хьылъэу зехьэгъуаехэр зэкӏоцӏапхэзэ цӏыфхэм атамэхэм атыралъхьэ, ау ежьхэр цӏыфхэм адэӏэпыӏэнхэу зы ӏэхъуамби агъэхъыерэп. Ахэмэ яшӏушӏэгъэ пстэури цӏыфхэм арагъэлъэгъуным пае ашӏэ. Ахэмэ янэмаз къэмланжъыехэр агъэшъуамбгъох, яшъошэ кӏыхьэхэм акӏапэхэри агъэкӏыхьэх. Ешхэ-ешъошхохэм адэжьи, синэгогхэм цӏыфхэр зыщызэӏукӏэхэкӏи тхьэмэтэ тӏысыпӏэхэр аубытынхэри шӏу алъэгъу. Зэӏукӏэхэми ежьхэм аӏэхэм цӏыфхэр ащырагъэбэунхэри дин гъэсакӏокӏэ зэрагъэджэнхэри якӏас. Ау шъо дин гъэсакӏокӏэ зэшъумыгъаджэх, сыда пӏомэ дин гъэсакӏоу шъуиӏэ закъор Христос ары. Шъо зэкӏэри шъузэкъошых. Шъуятэкӏэ зыми чӏылъэм шъущемыдж, сыда пӏомэ шъо Шъуятэу шъуиӏэ закъор уашъом щыӏэ Шъуятэ лъапӏэр ары. Ащ фэдэуи ушъыякӏокӏэ зэшъумыгъаджэх, сыда пӏомэ ушъыякӏоу шъуиӏэ закъор Христос ары. Шъо шъуащыщэу анахь ин дэдэр ӏофтабгэу къышъуфэхъун фае. Сыда пӏомэ хэти ежь ышъхьэ зыгъэиныжьрэр Тхьэм ыгъэцӏыкӏущт, хэти ежь ышъхьэ зыгъэцӏыкӏужьрэри Тхьэм ыгъэиныщт. Сыхьатымыгъо шъуежьагъ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэри фарисейхэри, шъо нэпитӏу зиӏэхэр! Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо икъэлапчъэ цӏыфмэ апашъхьэ щышъогъэпытэ. Шъо Тетыгъошхом ыӏэчӏэгъ шъучӏахьэрэп. Чӏэхьанхэу фаехэри чӏэхьанхэу фит шъушӏыхэрэп. Сыхьатмыгъо шъуежьагъ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэри фарисейхэри, шъо нэпитӏу зиӏэхэр! Шъузабэхэм яунэхэр къатешъохых, цӏыфмэ зыкъяжъугъэгъэшӏэгъоным паий тхьэлъэӏухэр шъогъэкӏыхьэх, ащ пае Тхьэм инэу шъуигъэпщынэжьыщт. Сыхьатымыгъо шъуежьагъ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэри фарисейхэри, шъо нэпитӏу зиӏэхэр! Шъо чӏыгуми хыми къыщышъокӏухьэ, зы цӏыф закъо шъуидин къижъугъэхьаным пае. Ар къызыжъудэхъукӏэ, шъощ нахьи фэдитӏукӏэ нахь ӏаеу джыхьнэм бынэу ар шъогъэхъу. Сыхьатымыгъо шъуежьагъ шъо пащэ нэшъухэу мырэущтэу зыӏохэрэр, Тхьэм иунэшхо ыцӏэкӏэ зыгорэм тхьэ ыӏомэ, ащ зи къикӏырэп, ау Тхьэм иунэшхо идышъэ ыцӏэкӏэ зыгорэм тхьэ ыӏомэ, тхьэрыӏуагъэу мэхъу. Шъо акъыл зимыӏэхэу цӏыф нэшъухэр, тара нахь лъапӏэр? Дышъэр ара хьауми Тхьэм иунэшхоу дышъэр лъапӏэу зышӏырэр ара? Мырэущтэуи шъоӏо, Къурмэншӏыпӏэм ыцӏэкӏэ зыгорэм тхьэ ыӏомэ, ащ зи къикӏырэп, ау къурмэныпхъэу къурмэншӏыпӏэм телъым ыцӏэкӏэ зыгорэм тхьэ ыӏомэ, тхьэрыӏуагъэу мэхъу. Шъо цӏыф нэшъухэр, тара нахь лъапӏэр, къурмэныпхъэр ара хьауми къурмэншӏыпӏэу къурмэныпхъэр лъапӏэу зышӏырэр ара? Арышъ, Къурмэншӏыпӏэм ыцӏэкӏэ тхьэ зыӏорэм къурмэншӏыпӏэм ыцӏэкӏи, ащ телъ пстэумэ ацӏэкӏи тхьэ ыӏуагъэу мэхъу. Джащ фэд Тхьэм иунэшхо ыцӏэкӏэ тхьэ зыӏорэми, Тхьэм иунэшхо ыцӏэкӏи, ащ чӏэсым ыцӏэкӏи тхьэ ыӏуагъэу мэхъу. Уашъом ыцӏэкӏэ тхьэ зыӏорэми, Тхьэм итӏысыпӏэ лъапӏэ ыцӏэкӏи ащ тесым ыцӏэкӏи тхьэ ыӏуагъэу мэхъу. Сыхьатмыгъо шъуежьагъ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэри фарисейхэри, шъо нэпитӏу зиӏэхэр! Хатэм къыдэкӏагъэхэм анахь пыутхэм ащыщэу зы пшӏанэр Тхьэм пае шъоты, ау Тэурат хабзэм итхэу нахь ӏофхэу жъугъэцэкӏэн фаехэу зэфагъэр, гукӏэгъуныгъэр, Тхьэм фэшъыпкъэныгъэр къэшъогъанэх. Ахэр ары жъугъэцэкӏэн фаехэр адрэ ӏофхэри къэшъумыгъанэхэу. Шъо пэщэ нэшъухэр, шъузашъорэм аргъоир хэшъухызэ, махъшэу хэлъыр шъодыры. Сыхьатымыгъо шъуежьагъ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэри фарисейхэри, шъо нэпитӏу зиӏэхэр! Шъо шъуишъуалъэхэмрэ шъуилагъэхэмрэ акӏыбхэр шъогъэкъабзэх, ау акӏоцӏхэм нэе-псэягъэрэ зымыщэӏэныгъэрэ нахь зи арылъхэп. О фарисей нэшъур, ыпэрапшӏэ шъуалъэмрэ лагъэмрэ акӏоцӏ гъэкъабзэ, джащыгъум акӏыбхэри къабзэ хъущтых. Сыхьатымыгъо шъуежьагъ. Тэурат егъэджэкӏо пащэхэри фарисейхэри, шъо нэпитӏу зиӏэхэр, шъо фыжьэу зыкӏыӏу гъэлэгъэ къэунэхэм шъуафэд. Ахэр дахэу къэлъагъох, арышъхьакӏэ акӏоцӏыкӏэ хьэдэ къупшъхьэрэ сыдрэ зы шӏоигъэрэ ачӏизых. Ащ фэдэу шъори шъуитеплъэкӏэ шъыпкъагъэр зиӏэ цӏыфхэм шъуафэдэу цӏыфхэм шъукъафэлъагъо, ау шъукӏоцӏыкӏэ нэпитӏугъэрэ бзэджагъэрэ шъукӏоцӏизых. Сыхьатмыгъо шъуежьагъ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэри фарисейхэри, шъо нэпитӏу зиӏэхэр! Пегъымбархэм апае къэунэхэр шъогъэуцух, шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэм якъэнэтӏэхэсхэри шъогъэкӏэракӏэх. Ау щытми, тятэжъхэм ямафэхэм тэ тыщыӏагъэмэ, ахэмэ пегъымбармэ алъ загъачъэм, гъусэ тафэхъущтыгъэп шъоӏо. Джащтэу шъуӏозэ пегъымбархэр зыукӏыгъэмэ акъохэу шъузэрэщытыр шъор-шъорэу къэшъоушыхьатыжьы. Дэгъуба ащыгъум, шъуятэжъхэм къаублэгъэ ӏофыр ижъугъэкъужь. Шъо блэхэр, шъо блэщылъфыхэр! Джыхьнэмым шъукӏонэу Тхьэм къышъутырилъхьащтым сыдэущтэу шъуӏэкӏэкӏын? Ащ пае мары пегъымбархэри, зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэ цӏыфхэри, дин гъэсакӏохэри сэ къышъуфэсэгъакӏох. Ахэмэ ащыщэу зы купыр къащым ешъуӏулӏынышъ шъуукӏыщтых, адрэ купми шъуисинэгогухэм къамыщкӏэ шъущяощт, зы къалэм дэшъуфыхэзэ адрэ къалэм шъуфыщтых. Арэущтэу дунаим щагъэчъэгъэ лъы хыер зэкӏэ шъо къышъутефэщт, шъыпкъагъэ зиӏэ пегъымбар Авел ылъ щегъэжьагъэу пегъымбар Закъариеу Варахие ыкъо ылъ къыхиубытэу. Пегъымбар Закъариер ары Тхьэм иунэшхорэ къурмэн шӏыпӏэмрэ азыфагу щышъуукӏыгъагъэр. Шъыпкъэр шъосэӏо, мы мыхъомышӏэ ӏоф пстэуми ямысагъэ джырэ цӏыфхэм къатефэщт. Ей, Ерусалим! Ей, Ерусалим, Ерусалим! Уицӏыфхэм пегъымбархэр аукӏых, Тхьэм илӏыкӏохэми мыжъохэмкӏэ яохэзэ аукӏых. Бзыум ищырхэр ытамэмэ ачӏэгъ зэрэчӏиухъураехэрэм фэдэу сыд фэдизрэ уибынхэр зэсыугъоилӏэнхэу сэ сыфэягъ, ау шъо шъуфэягъэп. Мо зэ шъуеплъ! Тхьэр шъуикъалэ нэшӏукӏэ къеплъыжьыщтэп. Сэ шъосэӏо, Зиусхьаным ыцӏэкӏэ къэкӏорэм щытхъушхор ий зыщышъуӏощт мафэм нэсыфэ сышъулъэгъужьыщтэп. Ятӏокӏырэ плӏынэрэшъхь. Исус Тхьэм иунэшхо зэрэзэхэкъутэщтыр къызэриӏуагъэр. Исус Тхьэм иунэшхо къычӏэкӏыжьи, ӏукӏыжьы зэхъум, Тхьэм иунэшхо хэт унэхэр Исус рагъэлъэгъунэу игъогу рыкӏохэрэр къыбгъодэхьагъэх. Мы пстэури шъолъэгъуа, ариӏуагъ Исус ахэмэ, шъыпкъэр шъосэӏо, мыжъуитӏу къызэтемынэжьэу пстэури къызэхэтэкъощтых. Къин бэщэчыныгъэм иублапӏ. Ащ ыужым Исус Елеон зыцӏэ ӏуашъхьэм тесэу игъогу рыкӏохэрэм язакъоу къыбгъодахьэхи къеупчӏыгъэх. Къытаӏу, о зыфэпӏогъэ ӏофхэр сыдигъо къэхъущтых, о дунаим укъызэрэкӏожьыщтымрэ дунаим икӏэух къызэрэкӏощтымрэ янэшанэхэри сыд фэдэха? Зыми шъукъызэримыгъэпцӏэщтым шъуфэсакъ, ариӏожьыгъ Исус. Сыда пӏомэ сэ сцӏэкӏэ зэджэжьхэу сэры Христос аӏоу цӏыфхэу къэкӏощтхэр бэу хъущтых, цӏыфыбэхэри агъэпцӏэщтых. Благъэми чыжьэми зэо къэбар зэхэшъухыщт, ау шъо шъущынэнэу ищыкӏагъэп. А ӏофхэр къэхъунхэ фае, ау дунаим икӏэух къэсыгъэу щытыгоп. Зы лъэпкъыр адрэ лъэпкъым, зы пачъыхьагъори адрэ пачъыхьагъом езэонэу къэтэджыщт. Гъаблэхэри къэхъущтых, чӏыпӏэ-чӏыпӏэхэмкӏи чӏыгур инэу щысысыщт, а ӏофхэр зэкӏэ къиныбэ щэчыныгъэм иублапӏэ ныӏэп. Цӏыфхэм шъо къин шъуагъэщэчыным пае, тетыгъо зиӏэхэм шъуаӏэкӏагъэхьанышъ, шъуарагъэукӏыщт, сэ сцӏэ зэрэжъугъэлъапӏэрэм паий лъэпкъ пстэуми шъуауджэгъущт. Джащыгъум цӏыфыбэ шӏошъхъуныгъэм игъогу текӏыщтых. Зым адрэр тетыгъо зиӏэхэм аригъэубытыщт, зым адрэри ыуджэгъущт. Пегъымбар нэпцӏыбэхэр къэлъэгъощтых, цӏыфыбэхэри къагъэпцӏэщтых. Бзэджагъэм къызэрэхэхъощтым къыхэкӏэу цӏыфыбэмэ яшӏулъэгъуныгъэ чъыӏэу хъущт. Ау кӏэухым нэсыфэ теубытэныгъэ зиӏэр мыкӏодэу Тхьэм къыгъэнэжьыщт. Ау сэ къысфэлэжьэрэ цӏыфхэм Тхьэм и Тетыгъошхо ехьылӏэгъэ къэбарышӏур чӏылъэм тэдыкӏи щагъэӏун фаеу щыт, цӏыф лъэпкъ пстэуми апашъхьэ шыхьатхэу щыхъунхэм пае. Ащ нэужым дунаим икӏэух къэсыщт. Гузэжъогъушхор. Арышъ, зэхэзыкъутэрэ гущыкӏыгъоу пегъэмбар Данил зытегущыӏагъэр чӏыпӏэ лъапӏэм щытэу зышъулъэгъукӏэ, еджэрэм къыгурэрэӏу. Ащыгъум Иудей хэкум ис цӏыфхэр ӏуашъхьэхэм ярэкӏолӏэжьых. Унашъхьэм тетри къызехыкӏэ, зыгорэ зыдихьынэу унэм ерэмыхьажь. Губгъом итыми ищыгъын кӏыӏутелъ зыдихьынэу къерэмыгъэзэжь. А мафэхэм бзылъфыгъэ лъэрымыхьхэмрэ сабый быдзашъо зиӏэхэмрэ сыхьатымыгъо ежьэщтых. Шъузхэхьажьыщт мафэр кӏымафэм е шэмбэт мафэм темыфэнэу Тхьэм шъуелъэӏу, сыда пӏомэ гузэжъогъушхо а мафэхэм хъущт. Ащ фэдэ гузэжъогъушхо дунаир къызыхъугъэм щегъэжьагъэу джырэ нэсыфэ щыӏагъэп ыкӏи щыӏэжьыщтэп. А мафэхэр нахь макӏэ мыхъугъэхэмэ, зы цӏыфи мыкӏодэу къэнэжьыщтыгъэп. Ау ежьым къыхихыгъэ цӏыфхэм яхьатыркӏэ Тхьэм а мафэхэр нахь макӏэ ышӏыщтых. А мафэхэм мары Христос мыщ дэжьым щыӏ ыӏоу, е Христос модэ щыӏ ыӏоу зыгорэм къышъуиӏомэ, шъушӏошъ шъумыгъэхъу. Сыда пӏомэ Христос нэпцӏыхэмрэ пегъэмбар нэпцӏыхэмрэ къэлъэгъощтых. Ахэмэ нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэри, ӏофышхо гъэшӏэгъонхэри къагъэлъэгъощтых алъэкӏымэ, Тхьэм къыхихыгъэ цӏыфхэри агъэпцӏэнхэм пае. Джары а ӏофхэр къэхъунхэм ыпэ якъэбар шъосӏуагъэ. Арышъ, мары Христос шъоф нэкӏым щыӏ къызышъуаӏокӏэ, ащ дэжьым шъумыкӏу. Мары Христос ыкӏоцӏырэ унэм щыӏ аӏоми, шъушӏошъ шъумыгъэхъу. Сыда пӏомэ, тыгъэ къыкъокӏыпӏэм къыщытэджырэ пкӏыкӏэм тыгъэ къохьапӏэм нэсы дунаир зэригъэнэфырэм фэдэу, мафэу Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къызыкӏожьыщтыри хъущт. Шъушӏэрэба хьайуан псэхалӏэр зыдэщыӏэм бгъэжъхэри зэрэщызэрэугъоищтхэр? Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо дунаим къызэрэкӏожьыщтыр. А гузэжъогъошхо мафэмэ ауж ошӏэ-дэмышӏэу тыгъэр ушӏункӏыжьыщт, мазэри къэнэфыжьыщтэп, жъуагъохэри уашъом къефэхыщтых, уашъом щыӏэ кӏуачӏэхэри хъыещтых. Джащыгъум Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо инэшанэ уашъом къыщылъэгъощт, дунаим тет лъэпкъ пстэури гъыхэу абгъэгу еожьыщтых. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо ошъуапщэхэм ахэтэу, лъэкӏыныгъэшхорэ щытхъушхорэ иӏэхэу къакӏоу алъэгъущт. Етӏанэ бжъэмыешхом ымэкъэ чан къэӏунышъ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо имэлаӏичхэр ыгъэкӏощтых, дунэе лъэныкъуиплӏым зы ошъочапэм къыщегъэжьагъэу адрэ ошъочапэм нэс ицӏыфхэу къыхихыгъэхэр къахищыхэзэ ежьым къыфаугъоижьынхэу. Ынджыр чъыгым шъыпкъагъэу къыдгуригъаӏорэр. Ынджыр чъыгым къехъулӏэрэмкӏэ ӏоф горэ зэжъугъашӏэ. Икъутамэхэм псы къахахьэу, ытхьапэхэр къыпыкӏэхэ зыхъукӏэ, гъэмафэр къызэрэблагъэр шъошӏэ. Ащ фэдэу шъори мы ӏофхэр зэкӏэ зышъулъэгъухэкӏэ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо гъунэгъоу къэлапчъэм дэжь зэрэщытыр шъушӏэ. Шъыпкъэр шъосэӏо, мы ӏофхэр зэкӏэ къэхъунхэм ыпэкӏэ мы лъэпкъыр кӏодыщтэп. Уашъомрэ чӏылъэмрэ кӏодыжьыщтых, ау сэ сигущыӏэхэр кӏодыжьыщтхэп. А мафэри а сыхьатри къызысыщтыр зыми ышӏэрэп. Ау а мафэри а сыхьатри къызысыщтыр зыми ышӏэрэп. Уашъохэм ащыӏэ мэлаӏичхэм ашӏэрэп, Тхьэм Ыкъоми ышӏэрэп. Ты лъапӏэм изакъоу ары ныӏэп зышӏэрэр. Пегъымбар Нухьэ имафэхэм адэжь ӏофхэр зэрэщытыгъэхэм фэдэу, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо дунаим къызыкӏожьыщтым ыдэжь ӏофхэр щытыщтых. Сыда пӏомэ псыкъиугъэшхор къэмыкӏуагъэу а мафэхэм цӏыфхэр шхэщтыгъэх ыкӏи ешъощтыгъэх, къащэщтыгъэх ыкӏи дакӏощтыгъэх, Нухьэ къухьэм зитӏысхьэгъэ мафэм нэсыфэкӏэ. Къэхъущтыр амышӏэу Псыкъиугъэшхор къакӏуи ахэр зэкӏэ ыхьыгъэх ыкӏи ытхьалагъэх. Ащ фэдэу Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо дунаим къызыкӏожьыщтым ыдэжь ӏофхэр щытыщтых. Ащ дэжьым нэбгыритӏу губгъом итыщтых, язырэр мэлаӏичхэм уашъом дахьыещт, адрэр къагъэнэщт. Бзылъфыгъитӏу зы шъхьалым щыхьаджэщт, язырэр мэлаӏичхэм уашъом дахьыещт, адрэр къагъэнэщт. Арышъ, шъумычъыеу шъусакъ, сыда пӏомэ Зиусхьаныр дунаим къызыкӏожьыщт мафэр шъушӏэрэпышъ ары. Ау мыр зэжъугъашӏэ. Унэр зием тыгъуакӏор къызыкӏощт сыхьатыр ышӏэщтыгъэмэ, чъыещтыгъэп. Иуни къыригъахьэу илъыр рыригъэтыгъукӏыщтыгъэп. Арышъ, шъори шъухьазырын фае, сыда пӏомэ Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къэкӏожьынэу шъузымыгугъэрэ сыхьат горэм дунаим къэкӏожьыщт. Узщыгугъышъун унэӏут е узщымыгугъышъун унэӏут. Хэта адэ зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэу, зыщыгугъышъунэу унэӏутэу тхьаматэм адрэ унэӏутхэу иӏэхэм пащэу афишӏыгъэр, игъом ашхын аритынэу? А унэӏутыр сыхьатмафэ ежьагъ итхьаматэ къэкӏожьыгъэу арэущтэу ышӏэу къызигъотыжькӏэ. Шъыпкъэр шъосэӏо, тхьаматэм имылъку зэкӏэ а унэӏутым ыӏэ рилъхьащт. Ау а унэӏутым бзэджагъэ зэрихьэзэ, Ситхьаматэ шӏэхэу къэкӏожьыщтэп ыгукӏэ ыӏоу, адрэ унэӏутхэм яоу ыкӏи ешъуакӏомэ адашхэу ыкӏи адешъоу зиублэкӏэ, а унэӏутыр зымыгугъэрэ мафэ горэм ыкӏи зыщимышӏэрэ сыхьат горэм итхьаматэ къэкӏожьыщт. А унэӏутыр укӏыкӏаеу ыукӏыщт, нэпитӏу зиӏэхэм къиныгъэ зыщадищэчыщт чӏыпӏэми ыгъэкӏощт. Ащ дэжьым куохьауныгъэрэ цэ зэрэгъэшхыныгъэрэ щыхъущтых. Я 92-рэ шъхь. Пшъэшъипшӏымэ яхьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. А мафэм Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо зыфэдэу щытыщтыр мары. Пшъэшъипшӏымэ яостыгъэхэр аштэхи, шъаом пэгъокӏынхэу дэкӏыгъэх. Ахэмэ ащыщэу тфым акъыл ямыӏэу щытыгъэх, тфыр ӏушхэу щытыгъэх. Акъыл зимыӏэ пшъашъэхэм яостыгъэхэр заштэхэм, дагъэ зыдаштагъэп. Пшъэшъэ ӏушхэм яостыгъэмэ ягъусэу дагъэ зэрыт дэгъалъэхэри зыдаштагъэх. Шъаор къызэгужъом, пшъэшъэ пстэури шъхьаукъэхи хэчъыягъэх. Ау чэщныкъом дэжь зы макъэ горэ къэӏугъ: Мары шъаор къакӏо, шъукъыпэгъокӏ! Джащыгъум а пшъашъэхэр зэкӏэ къэтэджыхи, яостыгъэхэр агъэхьазырыгъэх. Акъыл зимыӏэ пшъашъэхэр пшъэшъэ ӏушхэм ялъэӏугъэх: Шъуидагъэ щыщ къытэшъут, сыда пӏомэ тиостыгъэхэр мэкӏуасэх. Ау пшъэшъэ ӏушхэм къаӏожьыгъ: Шъори тэри ар тфырикъухэнэп, дагъэ зыщэрэмэ адэжь шъукӏоу къызыфэшъущэфмэ нахьышӏу. Къащэфынэу ахэр зэкӏохэм шъаор къэкӏуагъ, хьазырэу щытыгъэ пшъэшъитфыри игъусэхэу джэгу зыщашӏырэ унэм ихьэхи къэлапчъэри къыфашӏыжьыгъ. Ащ нэуж адрэ пшъашъэхэри къэкӏожьыхи мырэущтэу аӏуагъ: Титхьаматэу титхьаматэ, къэлапчъэр къытфыӏух. Ау ащ къыӏожьыгъ: Шъыпкъэр шъосэӏо, шъо хэтми шъузщыщыр сшӏэрэп. Арышъ, шъумычъыеу шъусакъ, къыпигъэхъожьыгъ Исус, сыда пӏомэ Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо дунаим къызыкӏожьыщт мафэри сыхьатри шъушӏэрэпышъ ары. Талант зыцӏэ ахъщэхэм яхьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Джыри Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо къызэрэкӏощтыр зыфэдэр мары. Зы лӏы горэ хымэ хэгъэгу горэм кӏонэу зэхъум, иунэӏутмэ къяджи имылъку аӏэкӏилъхьагъ. Зым талантитф ритыгъ, нэмыкӏми талантитӏу ритыгъ, етӏанэ нэмыкӏми зы талант ритыгъ. Хэти лъэкӏыныгъэу иӏэм фэшъуашэу рити, гъогум техьагъ. Талантитф зэритыгъэр занкӏэу кӏуи, ахэр ыгъэлажьэхи, джыри талантитф къыхьыжьыгъ. Джащ фэдэу талантитӏу зэритыгъэми джыри талантитӏу къыхьыжьыгъ. Ау тхьаматэм зы талант зэритыгъэр кӏуи, ар чӏыгум чӏитӏи итхьаматэ иахъщэ ыгъэбылъыгъ. Бэ тешӏагъэу а унэӏутмэ ятхьаматэ къэкӏожьыгъ. Иунэӏутхэм ахъщэр зэрагъэлэжьагъэмкӏи яупчӏынэу ыублагъ. Талантитф зэритыгъагъэр тхьаматэм бгъодахьи, адрэ талантитфэу къыхьыгъэхэр къыфихьыхи къыӏуагъ: Тхьаматэ, талантитф къысӏэкӏэплъхьагъ, мары ахэмкӏэ джыри талантитф къэсхьыжьыгъ. Тхьаматэм ащ риӏуагъ: Дэгъоу пшӏагъэ. О сыпщыгугъышъунэу уунэӏут дэгъу. ӏоф макӏэхэмкӏи сызщыгугъышъунэу лӏэу узэрэщытыгъэм пае ӏофыбэхэр къыпӏэкӏэслъхьащтых. Къакӏуи уитхьаматэ игушӏуагъо къыхахь. Джащтэу талантитӏу зэритыгъагъэри тхьаматэм бгъодахьи къыӏуагъ: Тхьаматэ, талантитӏу къысӏэкӏэплъхьагъ, мары ахэмкӏэ джыри талантитӏу къэсхьыжьыгъ. Тхьаматэм ащ риӏуагъ: Дэгъоу пшӏагъэ. О сыпщыгугъышъунэу уунэӏут дэгъу. ӏоф макӏэхэмкӏэ сызщыгугъышъунэу лӏэу узэрэщытыгъэм пае ӏофыбэхэр къыпӏэкӏэслъхьащтых. Къакӏуи, уитхьаматэ игушӏуагъо къыхахь. Етӏанэ зы талант зэритыгъагъэри тхьаматэм бгъодахьи къыӏуагъ: Тхьаматэ, о узэрэлӏы пхъашэр сшӏэщтыгъэ, чылапхъэ зыхэмыпхъагъэм лэжьыгъэр къыщыохыжьы, зыхэмысагъэми къыщыоугъоижьы. Сыщынэти сыкӏуи уиталант чӏыгум чӏэзгъэбылъхьагъ, мары о уер осэтыжьы. Тхьаматэм ащ риӏуагъ: О уунэӏут бзадж ыкӏи уунэӏут фэмыф. О пшӏэщтыгъэ сэ чылапхъэр зыхэсымыпхъагъэм лэжьыгъэ къызэрэщысхыжьырэри, зыхэсымысагъэм къызэрэщысыугъоижьырэри. Арэущтэу зыхъукӏэ, сэ сиахъщэ банкым ептын фэягъэба? Ащыгъум къызысэгъэзэжьым сиахъщэ хэхъуагъэу къычӏэсхыжьыщтыгъ. Мы лӏым италант ӏышъухи, талантипшӏ зиӏэм ешъут. Сыда пӏомэ Тхьэм хэт щыщми зиӏэм нахьыбэ къыритыщт, къелыжьынэуи бэ иӏэщт. Ау Тхьэм зимыӏэм иӏэ тӏэкӏури ӏихыжьыщт, ау мы унэӏутэу пкӏэ зимыӏэр шӏункӏыгъэм икуупӏэ хажъудз. Ащ дэжьым куохьауныгъэрэ цэ зэрэгъэшхыныгъэрэ щыхъущтых. Ар къызеӏо ужым Исус мэкъэшхокӏэ къыӏуагъ: Рыдэӏонэу тхьакӏумэ зиӏэм. зэхерэх. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо цӏыф лъэпкъхэм хьыкум зэратришӏыхьащтыр. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо щытхъушхо иӏэу, имэлаӏич пстэури игъусэхэу дунаим къызыкӏожькӏэ, итӏысыпӏэ лъапӏэу щытхъушхо зиӏэм тетӏысхьащт. Лъэпкъ пстэури ежьым ыпашъхьэ къыщызэрэугъоищтых, мэлахъом мэлхэмрэ пчэнхэмрэ зэрэзэхидзыхэрэм фэдэуи цӏыфхэр зэхидзыщтых, мэлхэр иджабгъукӏэ, пчэнхэр исэмэгубгъукӏэ ыгъэуцущтых. Джащыгъум пачъыхьэм иджабгъукӏэ щытхэм ариӏощт: Сэ Сятэ лъапӏэ ынэшӏу зыщифагъэхэр, шъукъакӏуи, Тхьэм дунаир къызигъэхъугъэм къыщегъэжьагъэу къышъуфигъэхьазырыгъэ тетыгъор шъуиӏахьышӏоу шъуубыты. Сыда пӏомэ мэлакӏэ сызэлӏэм сыжъугъэшхагъ, псыфалӏэ сызэлӏэми псы сежъугъэшъуагъ, хымэу сызыщэтми сыкъежъугъэблэгъагъ, зыщыслъэн зысемыӏэми сышъуфэпагъ, сызэсымаджэми шъукъыслъыплъагъ. Хьапсым сызычӏэсыми садэжь шъукъэкӏуагъ. Джащыгъум шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэм къыраӏожьыщт: Зиусхьан, сыдигъо мэлакӏэ улӏэу утлъэгъуи узыдгъэшхагъэр, е псыфалӏэ улӏэу псы узедгъэшъуагъэр? Сыдигъуа хымэу утлъэгъуи узедгъэблэгъагъэр, е зыщыплъэн уимыӏэу узытфэпагъэр? Усымаджэу е хьапсэм учӏэсэу сыдигъуа утлъэгъуи уадэжь тыкъызыкӏуагъэр? Пачъыхьэм ахэмэ пэгъокӏ аритыщт. Шъыпкъэр шъосэӏо. Сэ сшы анахь цӏыкӏу дэдэхэм ащыщэу зыгорэм фэшъушӏагъэр сэ къысфэшъушӏагъэу мэхъу. Етӏанэ пачъыхьэм исэмэгубгъукӏэ щытхэм ариӏощт: Садэжь шъуӏукӏ, шъо Тхьэм ынае зыщифагъэхэр, шэйтанымрэ ащ имэлаӏичхэмрэ Тхьэм афигъэхьазырыгъэ мыкӏосэжьын машӏом шъукӏу. Сыда пӏомэ мэлакӏэ сызэлӏэм сыжъугъэшхагъэп, псыфалӏэ сызэлӏэми псы сежъугъэшъуагъэп, хымэу сызыщэтми сыкъежъугъэблэгъагъэп, зыщыслъэн зысемыӏэми сышъуфэпагъэп, сызэсымаджэми, хьапсэм сызычӏэсми шъукъыслъыплъагъэп. Джащыгъум ахэми пачъыхьэм къыраӏожьыщт: Зиусхьан, мэлакӏэ улӏэу, е псыфалӏэ улӏэу, е ухымэу, е зыщыплъэн уимыӏэу, е усымаджэу, е хьапсэм учӏэсэу утлъэгъуи, тишӏуагъэ отымыгъэкӏэу сыдигъуа укъызыдгъэнагъэр? Джащыгъум пачъыхьэм пэгъокӏ аритыщт. Шъыпкъэр шъосэӏо, мы цӏыкӏу дэдэмэ ащыщэу зыгорэм фэшъумышӏагъэр сэ къысфэшъумышӏагъэу мэхъу. Арэущтэу ахэмэ мыухыжьын къин ащэчынэу ӏукӏыжьыщтых, ау шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ къалъысынэу ӏукӏыжьыщтых. Ятӏокӏырэ хынэрэшъхь. Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщ тхьаматэхэм Исус тхьагъэпцӏыгъэкӏэ аукӏынэу гухэлъ зэрашӏыгъэр. Исус а гущыӏэ пстэури къызеӏохэ ужым, игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ. Пасхъэ зыцӏэ мэфэкӏ мэфэшхор къэсыным мэфитӏу зэриӏэр шъо шъошӏэ. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъуи къащым раӏулӏынэу тетыгъо зиӏэхэм аӏэкӏэхьащт. Джащыгъум дин пэщэшхохэри, Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэри, цӏыфмэ анахьыжъхэри, дин пэщэшхоу Кайафэ зыцӏэм иунэшхо къыщызэӏукӏагъэх. Ахэмэ Исус тхьагъэпцӏыгъэкӏэ аубытынышъ, аукӏынэу гухэлъ ашӏыгъ. Ау цӏыфхэм бырысырышхо амышӏыным пае, мэфэкӏ мэфэшхом тефэу орэмыхъу, аӏуагъ ахэмэ. Зы бзылъфыгъэ горэм Вифание къуаджэм дагъэу осэшхо зиӏэр Исус зэрэщифагъэр. Етӏанэ Исус Вифание къуаджэм щыӏэу Симонэу шъоджэ уз ӏае зиӏагъэм иунэ щыӏагъ. Исус ащ дэжьым зыщэӏэм, зы бзылъфыгъэ горэ унэм къихьагъ. А бзылъфыгъэм алавастар зыцӏэ мыжъом хэшӏыкӏыгъэу зы апч ыӏыгъыгъ. А апчым осэшхо зиӏэ дагъэу мэ ӏэшӏу зыпихырэр итыгъ. Исус ӏанэм пэсэу бзылъфыгъэр къыбгъодахьи, Исусым ышъхьэ дагъэр тырикӏагъ. Исус игъогу рыкӏохэрэм ар залъэгъум, агу римыхьэу мырэущтэу аӏуагъ, Сыд пай мы дагъэу осэшхо зиӏэр хьаулыеу ыгъэкӏодыгъа? Ар осэшӏукӏэ ащагъэмэ, тхьамыкӏэхэм ахъщэр афагощын алъэкӏыщтыгъ. Ау Исус ащ гу лъити ариӏуагъ, Сыд пае бзылъфыгъэр жъугъэукӏытэра? Сыда пӏомэ ащ шӏугъэ горэ къысфишӏагъ. Тхьамыкӏэхэр къышъухэт зэпытых, ау сэ сышъухэт зэпытыщтэп. А бзылъфыгъэм мы дагъэр сэ спкъы къызытырекӏэм, сызэрэчӏэлъхьажьыным сыфиухьазырыгъ. Шъыпкъэр шъосэӏо, сэ къысфэлажьэрэ цӏыфхэм чӏылъэм зэкӏэ къэбарышӏур тыдэ щагъэӏуми, мы бзылъфыгъэм ышӏагъэр къаӏотэжьыщт, цӏыфхэм а бзылъфыгъэр шӏукӏэ агу къагъэкӏыжьыным пае.